Fapane na oe ina uvi ina olo mamalu pa ia faanene ina agel mawana lani ke rupi maserafi manu matai tasi ia faalo anoy netua o mai tato tapuai ifo maya aloha serio fapane na oe ila uvi ila olo mamalu ia faanene ina agelu mahaole langi kerupi maserafi manu matai tasi alo ile tua o mai tato tapuai olo male lea blow my mind.
May satani ilona sawa o tele to ila loia o te Hey
iletama olona lofa watatamawa le ilela lolani tato watasi to atuli matata so soani natefaya itatuma ina iatasi tasila loto
le avatele ma le whaaloalo. Le avatele ma le whaaloalo e wala aua tuai, le mamalu le tātou tāpoinga, o le a tātou tūtulai, a o tau au ina mai le sao si o tātou tamaa. Talo lo mātou ta mai o le langi. Le atua oe o le alofa, le atua o na nafi, o le so mātou. Di tau mātou te whawhitaia o le atua le langi. O no ne aso mai te whamoe moe o mātou. Le whaingofi. A o lau fi o e whaingofi ai.
por kalama ma fuafuanga o. Na mātou whaatonga whio mai, mafuteina le nei mafutanga. Na ia mata ili manuia whai wina, ili manuia. Malevi inga e fo iatu i lau whio. Por kalama ma fuafuanga uma. Na o na mātou fuafua. A o lau whio. O lo iai taunu unga o nei fuafuanga. Mātou talo. Se tua i nā lofa, se tua i nā ngalele. Tātou malau whio la matai no le nei sau ninga mata i ate oe. Ma whai wina i le vi ingo lau whio. O la mātou talo lea le li e. Lātou uma we sila fie whaonga ina i le nei aso. I le toi aso ma le toi taimi. Mātou te talo whio mai. O lea whapea ona manuia ai por kalama oma ma fuafuanga oma. Alewi inga e fo i atu. Te lia mai, e whio mai. Whaftailo whafonga mai. Amen. O toi whaalolonga ia o le nei aso. Tātou mawhtanga ma siu tātou te maha. Balau lia lea ma le whaaloalo, le sosaiete o le ngā luenga au au. Le taitai o le sosaiete o le ngā luenga, e ka le sia so fitu sa moa tuto tasi le laulangi. Le tina o le ngā luenga au au, le whaletua i atiana wili papu. Whaatasi ai male matanga, male sosaiete o le ngā luenga wao. Mō lau tau whaalolonga. Luenga wao le masiofo le ngā luenga. Lo tau aroina le pale. Tasi ai mwhaletua o te itai mta ngā luenga o le komiti. Tau aroina mai le ie. O le o mai se upu mai le fionga ne tua. E teiteina i le whawhireinga i le nei aso. O le toi aso o si o tātou tamā le sunga le toi ina i a sawaina. Matawaina whaleao e liu. O le whatamā ngā luenga wao a Samoa tuto tasi.
I le larolangi antoa. O leo whaitawina se vaenga o le fionga ne atua. Mai ma le tala au mai. O le atua, o lo tātou maluia, ma lo tātou malos. E whai o ia ma fisosali I sili I puapuanga. Le mea lea tātou te le fefe ai. Pea whariliwina le rangi. Loluina maunga I te tono le sami. Pea lili masau na swasami. Whaanga tete ina ai maunga I lona mawalunga. Sa fia finga le faisalamo o tāwita le whatpese lau I loa Israelu. Ai maile wauna le atua. O le atua o lo tātou manuia ma lo tātou manosi. Ua whai le atua mo tātou fisoswani sili I taimi o puaponga. Mai le to e tau whaailoaina ma to e tau whaalauiloaina le tai auna nei. O le ui ai o le tātou ainga, le ainga I la le whātotua. Le ainga I la le tino. Ona o le to e sea o le saavea ma poutu ma losi te tono le ainga. O se tasi sa whaalango I ai le tina I le sina ma le nofano. Peitai whai mai le fionga le atua. Ua whai nei e ova le atua. Ma fesoa soani I sili. I tuaso ma taimi o poponga. Le atua le whai mai whai tāwita. Ua whai e ova ma olo manos. Ua whai ma paolo. O se tarita. I aso mai tu aso, e o mai ai fita ma poponga. E leite o whai upo le atino. E ui na tu lolo le olo puni ngata. Whawhitai le atua. O Iova o lo tātou olo ia. Ma lo tātou manosi. Ua whai o ia. Le atua. Ma fesoa soani sili I tu aso whapene. E ui ana iai le au pongisao whamanu manu I lunga o tātou ainga. Le tina whamau ia le sina ma le nofano. Ainga na lua I tu te tele mona I tu taulangi. Whaftai le atua na te au maia le au mata ngofie. O le au e toa iai lo I mata malingi. O le ao e toa iai langona. O le ao na te au maia le file mu I te tono o lo tātou ai. O na vele leita ea vea sa afia finga le whaisalabo o tāwita. O se upo e whaatalofa tu ai ma whaafela I tu ai. Leiti oa whai mai le pāteriaka o iopu. E ma I mau pe ana ma whai o na whinau o le tangata malana wo. Whapei o na whinau o le tangata I le atua. Ua le toi mawhai. O mai tāwita e iai le aso e o mai. O te alu ai le ala, o te le toi fo I mai ai. Le sina ma le no whaano. Le nei tu o le tātou ai, nga I o nei tu te tele mo nei tu taulangi. Whai mai le moni mau o le pāteriaka o iopu. Mai mau pe ana mawhai. Ona tātou toi whinau I le atua. Ua le mawhai. Ua uma le taimi, ua uma le avanoa. A o ia maua le soifua, sa tautua, sa au auna, sa ngalue. Sa toto iai le tina ia le sina ma le nofa. Sa whaalango lango iai. Tai au le nei o Iova ro tātou atua. O lo tātou fesoa soani.
o lo tātou manu, o ia o lo tātou olo maulunga. Mele lo leo nei tae. E whai mafafonga le komiti au au. Su mai le sunga le taitai au au, ngā ruenga sa moa tuto atasi le ralo langi atoa. Ai mai se le au tustusi o ngā ruenga sa moa tuto atasi. Le teu o loa ngā ruenga au au. Ta lofa o lele wa wha ia se tasi. O poutu manosi o komiti au au. Le sunga le te ina fau tua ia sawaina. Matawaina whare au e riu. O lona si ufafonga. Sa matango fia i mea uma. Sa tui au tafo lau whainga ruenga. Sa tui au tafo al komiti au au. Ta rofa. Le tio upu ar fionga le atua e. Wa mali liu toa. Awa o lele wa maua ia o penga o le taua. Tai au le nei. Whawhetai le atua e oli o tātou loto. O saunia le malanga si o tātou tama. Whetai a i ma Yesu lo nani whaona. Nei tai au e velo leo e whātalo whātu. Whawhera iatu le tai au e le tai au au le ngaluenga. So fitu sa moa tuto atasi. Mai lava i Amerika, Australia, sa moa ma New Zealand nei. Whaatalo whaati lau sunga le te au au, maasta ala i moana wiri papu. Le masiofo i atiana, i le nei tai au, whawhetai le lofo le atua. E uina wha ia se tasi o poutu malosi. Nga ruenga au au sa moa tuto atasi. Whaftai le atua le manosi o lo foi atu lau sunga le taitai. Whaftai le atua o lo wa aia lo nanga le lei malona au tausi. Soifua tautua le soifua au auna le soifua ngalue. Mi ia lo tātou matai le rangi le tai au. Whatalo whatu le tai au. Le kalesia au aso fitu sa motu atasi. Mai lava iona maunga maurulunga. Mai lava iona sirianga se o lava. I alo ma whanau lalwa oa. O le karesia. Whaaptaili da tua leitai au o tātou whelu ai. I lona alofa ma lona angalei. Whaapito au ngafa se whaafilo inga. Tina ia le sina ma le nofano. Ma le tua o le tātou ainga. E ui na tu lolo le olo sa puni ngatai tono le ainga. Ye olo ia Yesu Keriso. Olo tātou olo ia. Ma lo tātou manu ia. Ma lo tātou fesoa soani silsili. Talo le atua, wha maise le anganga o le atua. Wha maa whanaina lo na lava anganga. Le file mua le atua. Tina ia le sina ma le nofano. Ai maise o ainga na lua. Mai lātou oe o lo tangi mai ana. O le whailaunga whapitore nei taia. Te tai au au ngā ruenga sa moa tuto tasi. Pasta ala i moana, wiri papu. O le au mai au mai lunga le fata. Whala ei au ina ai, ma wha maa whanawhana ina ai. Wha loto tele ina ai tātou uma. I tu aso o tātou ui ai pita, ma wha pita uli o soifuanga. Ai oli o tātou loto. O lo soifua i ova le atu o au. Lau whainga ruenga, lo mātou mafuta atu lunga nei. O lo o i tū tamatau, te teimtanga ruenga, ngā ruenga na east. Sunga i ang Pastor Meki Psolai. So atu ai le sunga le te teimtanga ruenga, le tātou ngā ruenga ma le west. Master Foa Vailuanga, o ia foi o le teitei au tarabo o le tātou ngā ruenga wao. O lo i tuanga vale. O lo alala mai ai le teitei mtanga ruenga o le sui supervisor foi leo le tātou ngā ruenga i Australia. Pastor Misa Uluao Mataia.
So atuai le sunga ya pasta lango sui te tai ma lango sua le tātou ngoluenga i Queensland i Australia ma le itu atu o lo suma iai le sunga le whawhianganga ya pasta maro longa fuisaina. O vei mātou le ni tai au mātou te lango sua ala le teiteina le tātou soninga. Whase lau fitu su fitu lui ingo le tua o le tātou tūlai whatasi mātatalaina le tātou soninga i le nei tai au. Lo mātou tamae o i le langi. E pa ia lava o lo suafa. Awa e sili sili lava la ua fio le atua. E mai le vavau o le aso. E le aiso ngata anga. Awa o la ua fio le atua o le whavavau. Whamaroi lo alofa whaafetai tamai lo wanga lele. Ua mawhai o na mātou toe taunu mai
I le nei tae ao e ala I sauninga o lau auna. Toi ina ia sau aina. I ona toi sauninga I lunga o le nei fonga ele. Whaaftai lea tamai le avanoa, whaafetai le nei lao matango fie. Mātou te whai ai o lona toi sauninga. Ina ia mātou whalongo ai lau a fio PCA lo fina ngalo. A ui lo mātou a inga I le tino la le anganga I tu waso whapene. Na mātou whaaftai lea tamā ono o lo walupele o Yesu ke viso. Ma le whaola tanga na ia saunia I ka le vario I lona lava soifua. Ua whai lea mo I mātou le whanau o tangata. A wana le se anoa le whaola tanga na ia maliwa I ka le vario. Ua le ai lava se wha moe moenga ma se ava noa ia I mātou. Le whanau o tangata I lungo le fonga ele. Ao la mātou whaaftaita mā. Ua maua lo mātou wha moe moe. O le ala foi lea ao mātou wtaia I tuaso whapenei. E ala I le malanga le maliu maleoti. Mātou te langona o le whaanonoa. Malingi lo I mata. Ono o pe lenga o maftanga. Ai whaafetai e wha mai lo wanganga ia I mātou. Ua saunia le wha moemoenga. I maota I le langi. I le nuu siri na ua. O le ola e whaavavau mō lau whanau. Vi ia leo lau o fio le nei sauninga. Mātou te whaafetai e fo I tamala o fio. Ona o lau au na toi ina ia sau aina. Na e totofi, na e vala wina, mai na e whao ngā ina I lau whe au malo fina ngalo. O le tomai, tā leni, o le poto ma le anga waa. Na e whaau penga ina I o lau au auna a o soifua. Le ngata na soifua mai tonu o sio mātou a inga, I ona tua aama mātua. Se ia o lava le atua na I loa lau wala au I lona soifua. Sa mātou mori mawina, lo whao ngā ina o lau au auna le atua. Mātou te whaafetai atua I fo I lea. Ma avea le atua, lo whao ngā ina ma lau wala au pa ia I lona soifua e au auna I lo fina ngano. O lona loto mau, malona loto tu mau, malona loto alofa, malona loto e le fem malue lue ai a of ta ia I lau ngā lue ngai fita mwhengta. A vea lona loto le atua, o se whawhangu I lo mātou ainga. O whanau, o uso matua whawhine. Ina ia vea, lau mea whai ngā ruenga ua wha maa vai atu I le nei aso. O se wha manuianga I tō tonu o sio mātou ainga. Ina ia iai se tasi. Ina ia iai ia I mātou le whanau ma le ainga. Le loto sa e tu ina ifo. I lau au na toi ina. Whaaftai lea ta mai tā leni. Sa whe mori mawa I ai, lo mātou a inga I le pō wa mawai. Nea tua ona o le nei au na o ngā, I lau a fio ma lofi na ngano. O la mātou whaaftai lea. Mātou te wha maua lalo atu ta mā. O ani lape, o ani o mātou wha le tonu. O lo toto lava na masa I ka le vario ono I mātou le whanau ang sara. Mātou te wha maua lalo atu I o ruma. A o le nei tū la le atua. O la mātou o lenga. Se taime tū la I la o auna. Mo le fola ina o lo fina ngano. Ia avea lava ua fionga le atua. E pa I mai ai.
o le whaamaisenga ma le whaamawhanwhananga ia I mātou uma. E le ngata o mātou a inga le tino a inga o le anganga. O e olo o whapena o na tangi mai ala le atua I a inga e maise o lau e ka le sia. Ia a vea le whe au o le neitu aso. O se whaamawhanwhananga. O se whaaloto tele ia I mātou. A o se whafangu fo I ina ia a vea le launga le oti. O lau launga le atua mo le whanau o lo whapena o na mafuta mai le ngata o le nei sauninga a o whafo atu. Ina ia vea o se whaamanianga ia I mātou. E tā pena inai, saunia inai I mātou. Mo le nā whaamoemoenga e siri atu. A wana e wheta lai Jesu. Se ale au ngai le tangata e na te mauai le lalo langi uma. Ai mau le ola. Ola mātou te talo lea ta maa avea le toi sauninga o lau au auna. O se whaamanianga ia I mātou uma. Whaamanuia lau auna pe atula e fola lo fina ngano. Whaatau masua suaina o lau ipu le atua. Ina ia tafe mai ai. Le puna vai o le ola mo I mātou uma e le ngata I le ola nei. Ai siri le ola tadi. Ola mātou te talo lea whaamanuia I le nei au fia. Whaamanuia I le nei sauninga. Ia fo I ai lo lava vi inga o la mātou te talo lea ma lea nganga whaftai. Yesu e lo suafa ua ole ma te talo tuai nei. Amen. Lang mas tātou pābele nei tāo. O tam nātu o le tātou pokalama le tāo nei. O leo te vai atu le tātou pokalama. O le itu la e lua e te tau ana tātou iai I le nofuanga e lango le tu mauai. Le sasunga te ina. So a mai tau atu la tātou teimi. O le matua te le al teimi le toi. O na o whapea atu lava. O te iloa lava. Le polkalama le fatal nei tai au e pupu. E iai ia o mon whata te ina e tasi al mo le mau le so. O le mo le mau na e tui natu. I le sa tausi ali. I le sunga I le toina sa iai le tofi a te ia e fau ngā ruenga wao. O te iloa fo I ua mautinoa le tātou ngā ruenga wao. Lea lala mai ma whawai lolo si o tātou teitai au ao ngā ruenga. A sofitu sa motu to tasi, sistek. Ia pasta ala moana ui papu. Ai ele me tase o te iloa le sunga le toina. Ele I vailua ina. Olona loto. Taluna tu lai mai. Le kalesia le tua. O se whamanu ianga folina. I le taitai au ao le ngā ruenga. O tangata ele vailua ina o lato loto. Pe pa mai le langi. Ai tu iau tafor te tai. O le mitipitanga nao le nganga I tai au nei au whanga solo. La tātou polkalama. Ai iai. Taruai o lo lava tātou taimi. E iai ia I la ua e to lua. O mafau fau iai nei tai au. E tu atu iai le manoa. Ai ale ai. O le atu sa o ala manoa. I le fretua I ale sina tai au nei. E iai ia si. E le tali o to ina. E suafa ia Max. To I loe le imon mauan po I le sunga ia Max. Al nei talvou na lai titi mai ha. Na tausi e le susunga ia sawainga.
Max, are you in the church this morning? Are you in here, Max? Max, e te fia whaisau muri mau musi o tamā. Yeah, so mai. Just say a few words. I tau singa si o tamā ia tu e. Mai sa amene mo Max? God is good. Yeah, more vacuum for days as a panling. When they take me much more fears to my foot, my tataing, my tatago, and may say that was a mass of wine. Yeah, along more voice, Max, David, you of if I'm already to mass of wine. Yeah. Me and toko English mafkanga. We had a different mafkanga. Even they all the girls in their head said they muli mau last night, but I was the whaku of the grandkids. I was his right-hand man, and so I flew over to Australia. But no matter where I was, he always rang me and made sure. He was a brave man. I'm going to miss him very much. Our last phone call with Dad was Thursday before he took his last breath. Oh. I knew he was waiting for us to fly from Australia to come and see him, but it was too late. But I know my dad's he's resting in peace. Dad, I'm going to miss you very much. Never forget everything that you've done for us kids. I love you, Dad. Of time and ever not. Thank you. Mai sato amene. Yeleli, thank you, Max. Thank you very much for your testimony this morning, reminiscing your life with your dad. From Yele to Tali, or let's see, Molimau. O mapo fau tu leva noa. Ili fale tu o tatu ngalwenga wao. Fale tu ya Diana pap. No vala ule le nganga falo alo. Ili fale tu ya e sau noa ai ya nai upu fala ia e moli mau e foi tu so la maftang mar sunga ile. To ina fau tu ngalwenga wao. Ele leile atua. Ole a o tau mawhai e whai se tala le mamafta. No whaalonga whai mai o moli mau e maalie ia o moli mau fo i e tātou te.
whai te fo I lo tangata. Because the way I am, I'm a very social person. Ti ngā lava na vea o mawhaletua, po le taitai o le ngaluenga Samoa. But, o lo nātura, I'm happy o te fia o tangata uma. There's no need for us to be sad. There's no need for us to hurt anybody or have hate in our heart. We have to love. O le toi ina la nei o sawainga to lola. Ai eni tala o te whaiatua is the truth. And another thing, because sawainga is a very funny social man. Ia wa whia ngai la maua, o fo te tausua, ma o te whaata fo ia te ia. A se la pe o vatu, wha mangalo mai au, because whatever comes in my mind or my heart, that's me. So, ile laptang whai setala, since we have a long gap here, umile le tato avano, I might finish just in time we go to the cemetery. Now my daughter said, no, don't. So anyway, ina ua matou tau nuu mai tau sanga tasi iwa valutolu I le airport. O le tangata ia to olua na sili na no vaai iai o le sungato ina ia Jostawa. Ia ma le tamaloa puta la poto. A o te le loa lalo na ingoa. Ia o sawa inga lo na swafa. O le toi ina lalia. O vai atu, o se toi ina au le tele nei tamau. No whaalongo ana ina ua whailoa le matou whawhailoa inga. Sa iai le pēna le ekalesia. Ai sa o le ia sa ua ai o le pū. A lea la no wha. Na ili ia le pū. A lea no whaalonga na poi le iloa i le pū. A ilo o mawhau all this year. O lana pū lea na leo tele mai e le iloa peia o le pū at kūresa te mina. So anyway, ina ua alua ia le mama futanga for a long time. I love this man. O le matua mahalie. Ina ua tū le ofisa I tua I le hall, I le amatanga mai au fo I o ngaluenga. Tulo, fato a amata ngaluenga. E le aini se te utu, e le se whaila utusi. Ai o te sunga pasta wili, wata ita ia ngaluenga. Ia o hao la le ana amata na whaia mai a mea o le misiona ma mea whapena. Ai le aini PowerPointing a vai taimi. So anyway, alwatu loto I ina lea, o te ia tu lo lava. Wa te ia o sifa tu ia uluma alo te no fuela desk. Mai maupe ana leo vai o fasingo atu e te o tole le wosi atu ina. No fai o ata lea. Ai fai mai lan fai atu la o tala. To e poto e siva. Ai fai mai lan tala. E te loa. Ma toi ol conference la to le ti vai temi. O nano poto e siva. Wa fai uma lo lotu. Sa pati ma to ora sa ungi mo meo o wosi e fai. Fe atu le tio ala poto lo tino. A wa ai te ta vili fai ngo wosi la lo foloa. Ia ai ata. E fa longo mai la pasta wili te lo temi. E pa atu la ata. Ma le ata sa wai. Na ma ua fe ata ya ma ua me fai. So anyway, okay, nia fa fia ma ua tiana. Se fai keke. A yankanga kai e role lei ala ata wa te ata tele. Featu. Don't tell me. Tell Sawaina. He's the cause of all the problem. So anyway, wal wa ia rua I ma maftanga matoina. Wa mata foina ma close mato maftanga ma tio mai. So se te mi ala o te umai le sauninga. O te savali ifo. O tutu tio ma.
Masawainga, te ia leo whalongo atu, whai masawainga. Fatua, Diana, sumai. Mai le ai te mnau tau atu. Ia whai keke kama leo tio, leos kama lei. O whea kule ai sea. E ke leo kai me sa mui mai oia kia. Lai loa tio. O whea ko a mui nga. Whai mai e se lo fia kangaka. Whea ai, ke leo fia kangaka o lo ke. Loa unga oto. Ai o elisi aso. Ai ku tio whai mai. E mam, sa foi la oi. Ia whai keke ko inga leo. O umau kalanga whai. Whai e ko inga leo ka. O le mako poninga. O isi foi te mi. O a uke whangau i ala ko o mai. O mui sa wainga. O e jo. O le si winga toi ina. A watu matou whale po i fo ia. Wheatu. O wheo ia ia tina. Whele singau. Ke whea lua ia o e ko kasi ale mai lomo kua. Mai oile ngor lomo kua. O le singa. E wai ngalo ia oile ngor fatua. Me le ai ko le vang maliu. O ana tala ngai whai lai lua le stina o le singa. Na iai la le tina na sau mai oi Amerika. Tu lo le sina. It's sort of a joke. But I know he loves you very much. Na sau le o lo matua le o le sainga. Sa pangi o sainga. Au le o lo matua. E ngoa ia tutu. O vai aku. E le misi sa wainga antok. Ia kai minga e sanga ngwa sa wainga. Samoa English. Ia o vai aku wa mafanga. Al mafukanga la wainga le. Sa wainga. Fai keke. O pipi ke le loko o ia il kinga lea. O kinga e fai aru a le singa e ngofu. Ia nghapenga lea e o lisi kemi. O whalonga o le saur malanga lea ngaru i Amerika. Nga angaru ai loa lea o ia. Ai ke ua fo i man malanga o fo i ako. Ai loa ko fukoe laku lesi ia sawainga. O whakulana o kupu. Wai vai e wapa u ki ngā le i ke wai. Tulu, wa kala la nganga whai a sa wai. Whai mai, ai aka. Whaku whai mai, ia inga pa u rungo se la au whaku ia o rungo la au whau. Ai a whai ke lak nge ka u ia le singa. O lea ua ola lo wakari ini. But it's not true. It's our joke. That's our relation. With Sawainga, we joke each other. But, yes, ngā ia le kei minga, o de hon na fai mai ka la sawainga wa aka fo ia kia au ma menga fai e mai vai oe awang o le aso te o tiai ala ia le singa ia awa lavange e le fai aso mori mau o fai akule o la mori mau e fai o oe le skanga ka fialu ia kia kai mingo ka ngu mai ai o tokna ai aka le singa awai at e so le ia ka le fai ale o ele skanga ko fai fafikau ki nganga e lo o leho o wa o fa ku fai fe au o le ngofo mai pasta wili o ele popoi o le lave ki fialu ya kia that's how we are and that's how close I am to this man. I miss him. O la kulea ya sisa wa inga fa mai ke ngofa ku ngofo ke le va ve alu ese yo aku o aku ngofo mai fa pe fa sanga e pula mai e fa mai lima ya ya ku hu ke le ya o ku aku ro ma fe ro so he look at me his look his smile I never forget that smile he always had that smile I miss him so much ko la o choma ule fe ola on mako vainga lea. But anyway, e wi anga misia si ko inga le kalesia. I don't know if there's somebody that replace him. Just pray to God that there will be somewhere, somehow, someone will take over his position, or if it's no position, o anga winga, o le si winga ko inga.
o le whaalave lave ia kia. O le ale kai o sila fia Pastor Willie. Ka kangi ke fongi, ka kangi o le make o lo ke ko fa. O le ko fa sunga Pastor Willie. O ke lo le o ka kangi ele hang up inga o sa wainga. A hang up then it's somebody ko kola o sa wainga e ka kangi ai lava kangi na. O kawa klo richa kwa me ke fongi fako. Ke lo o lo ke ko fa ai ke fa velave. Ai fai mai vai vai. Para fai fiao. Fa ku ka kia fai fiao a kalangua mai a kia. Kalangua mai pola menga ke manga o ai wa a leo o mai kia o fangonga. I will never give the phone to Pastor Willie. Fai mai ai aka mai fai mai. Vai. Fesilia ko ai. Pole ale mau o langa saunginga ni sapaki. O le alanga kusi fai kau. O fea ku kakia mai a kiao. Se so e wa ule ngo kanga miang po. Au ke le fango le moe. Ai ngo koe longo aku le o e fius koe ingal. E le longo iai. E koe kola. Le au ke whakali o ulo wai i whasa. Au le ale launga. Le ale kusi o launga. Iau kango fea pule au e po le ale kusi. E le kaua po le ale kusi le fea koe pasta. Kaua kusi nga le fa popoa. Nga aka ya le yango ka umai ai role kusi. So all these little things, little there, it always in my heart how beautiful his life. He lived a life of a hero, a soldier, a life of a man that dedicated to God. And I am so honored to do this testimony for him today. Singer, I know sometimes he kua siro makua la fai ama o fai mai foi nge ma sawainga, but okay look fa fe kai nge kinga I longa o sai o skeme ke okay ai ku no fia poko ya sa ya de singo ke fai a kwa de singa ku lei o la no ku lei wa le ko lei o vai a wa e alu koko a o fai ngaro fa po longa nge do makua o fa kulua a fa penga mai pasta wiria ke au se vai kingi o ke le kule ya o ke ku fa le ke ya dungo se bueno. So anyway, Lesinger, I am so proud of you. You're such a quiet, it's just your little smile, but the ku asawa inga fainga pe de le pe leanga, you still honor your relation with your husband. And I'm proud of you too also. May God bless the family and our congregation. And I can see Pastor Willie looking at me, suffering. He's suffering, he's scared I might say something wrong. Okay, I better sit down now because it was so umaisimea. Okay, I will love I eat up talanga. Eh? La fai mai usu bese o ye le mai lo fa I wole me fai ngo ko sing pa ala kom fai la usu ku bese le pe a fa mole ale tel bese le pe tausia e o Yesu. I love that song and he loved this one too, because even the grave ka ke or kunga mau yeah ka sia le tua mana angelu lo no foanga kunga mau. Yeah, say you will have I'll try to sing it, but ale le leo ya alanga lo mo we fo ma e le ma ile wa ka maktua. Yeah, okay, say kus yang ai ta fai fa mole vai fo io lo filongia tato I la ku fo sesi fai aku pole alu mai yang wa ke le ala fai kakala ye ko ko ngui le ke ba ya kui e o faleanga mai Pastor Willie lunga ma le au whainga luenga I lunga a whafkai le kua le maua loko whamangalo ia kia o whamangalo ki oe a iai se loa pe se whati o a whasi su mai anga ke e o sipalo leo a la iai oe sosoangi mai ma oe fo I Tasha o mai o ponga.
Kulo e o mai. Na va fai upe rua matali ka mo. Mai statu fa mene mo le maua le tina ngal weva yele ele po le stangatan fa me ja no fa longo yai ele fa me ja no fa longo yai fa pea o malo mato o malo mato o malo mato ole tai ala nei fa pea tuai yana wa malo nei tai au e lo u masani fai toina sa wa inga lungo o mato we vai vanga ma jokes for here o te fai la ya lisina per tua ya lisina e fa pela tala lisina fai ai o me leito ina lea te ta ilona lima fai ana me tau mafa fa ma oni a oi a fio mai Yesu e avea oi ai tu ia ola upulana fai ina lai fa fonga mai sila fia le fai tua ia lesina fa mole tatu aiga Frida mai sila tatu aiga sauni mai tatu pese fa mole lava
a mai aloa le molimau al falitua ia le sina ia na so mai le pesela inga le sina pala watu le nganga fa alo o lo am no taua nei e te sau no ai e molimau e tu so le lua maftanga ma le sunga le tuina ia sau ainga nei tau Io le aso le nei ua whai e o vatatu te oli mfia ai. Amen. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and we will be glad in it. Sulo sunga taita e sauninga. E maave ese o le awhenga luenga pa ia. Le mamalu la ainga na lua. E maise ainga wo mai masani o tatou mafuta I le nita e au po le sauninga munmuli o so tatou tama. Le tinaya le sina, mahalo I whaasino si a tatou maua ta oto malo lo. O au nei o Joshua Matamua, o se ata li a lua whale li I Marina Matamua, ma Pastor Dr. Paul Matamua. E leo mawhai ona awai mai la ua I le nei sauninga. O ia fo'i o le niso sawainga. O lana moni mau tustusia le nei o le au lawinatu. O au le nis o po le tama le tofine matua o sawainga. O ia o lo anko, he lata tele o ia iatea. O sawainga o stangata e matau I le tua. O lo anko o stangata e tumu I le lofa. O lona fōlinga fia. Ma le alofa sa o moli mauina I taimi uma e asi mai ai lo mato a inga I sa amoa. O se tangata e whaitua fine I lo tina, sa o maitawina lona o atu mo le tōn masina. Wha whanawhana I lona tua fine po lo tina o whata o to lia I ngasa tino. Sa avea leo se oli o linga I mātou, man mātou tamaa. Sa avea o ia masitasi e whau tua mai ia te au I le olanga talavou. Ina ua mao mai ma te whai poi nei. O ia sa MC pe sa whai mawhonga le aso. E whaata ua sa ua inga le whai o le mea sao I so o se taimi. O se tangata e tautala sao ai tumu I le alofa. O te whaftai foi I le tele o taimi e whai loa mai ai e ia loa mātou tupuanga. Ai mai se whai a manisi o tangata ina ia o malama ai. Tau sanga ta siva fitu ono sanga singase tinga ina ai lo grandfather. Sa malanga atu lava sa wa inga e whaisana tau singa I lona tama. Ma o ia o se tasi na maliu lava lo grandfather o lo o iai. O se tangata e tau si matua. O ke topa tau sanga luafelu o tolu sa malanga ai I Israelu. O le taimi lea wa mata taua Israelu ma Hamas. Sa mate te il val au atu o sa wa inga ma whape atu. Lua fale. O lo matou te talo atu mo o lua ma louto o lua. O ia o stangata e tumu I le lofa ma le ola te talo. I le ngalo e anko. Au whata o tō lia lo matou te maa, pasta vau vasa whata marina. Ma ua vai. Sa vala au atu lava sa ua inga. Whaftai atu ia I matou, le whanau. Ma whaamanuia atu I le matou tausi whaamaoni ia vau vasa. O lana toi upu, whaamanuia tele le atua ia te outou. O sa ua inga o se uso mamae I lo tama, brother-in-law. O se tasi na man malo ina lo tamai le ali. Ma e talu lava o na vea sa wa inga matangata sfitu. Ele ito e fo I tualo na o langa. Vi ia le atua. Am ia o e sa wa inga. O e malo lo o lo e tau tua lava I ngaluenga le atua. O e sa vea o se poutu I ngaluenga. Talo si ia. Tu lai mai se toa e sui ai oe. Manuia tele lau malo longa, e whaatali ai lo matai. Pa manuia, whaalotu tele le nganga o le atua, le tinaya le sina. Man whanau whanau noa. Children and all his generations, the word says, arise,
Shine, for your light has come, and the glory of the Lord is risen upon you. The baton is in your hand. Run with it as your champion, Sawainga, has lifted the standard. Whamanuia ainga na lua, whapea le malo le awhia, whatasmai le atua, I lau sunga taitai il sauninga. Malpa ia rau whainga luenga tutofi le atua, whaftai malo apnoa. Tātou ainga. Petua lesina, ia lesina limaya, pa fonga la fia e, so si fonga le tātou soldu maftanga, ma le songa le toina, mia le tua. Atalofa, papilo ayatu, no sunga, ya pasta wili, a pertina ya tiana, ai mesele mamalu, pa whiangainga tonu neimar, mai lato uma, patasi mai neta au, tō te mori mawina le aso. O tō ina nei, sau ainga, sau aina, pale ao, I liu. O umana tā lātuan pō, e lātō oso, tu whawhine, tā laanga o tō ina, e le toe o la I eisa tau talanga I nitu la. A le a o tau tala lava au. I le taimi o le mamaftanga ma toe ina. Pasanga e o matai maunga. E o mai e lo sosoani. O lo sosoani e mai a iova lea. Isaia pasu matasi aron fai upos fulu. Ai mai, le sina awa te fefe. Awa o te yate oi. Awa fetep te pai. Awa o lo tua. O te whamarosi ate oi. O te tau fia oi lo lima tau. Moni, o te sosoani a te oi. I moni, o te tau fia o ilo limtam tau. E iaile a mia tonu. O le maure o te fia la vai fai. O te fai I toi ina ai ata whamai. Ta I le tere oi. Le tere oi. Painga o maure. Tu spaia. Ia. Taru ai o te leto e moli mau I ana taru ai o umana moli mau ia I lato ia ana po. Ai o la moli mau o sunga ia sawa ina na awa o ina ia I le a onga Era eka le sia a sofitu si ufanga I savai. Oi nā foi. Nā o nā I o ia ina. O na su e ailo la ia. E ia tau singo sa pati. O ana tala in whamtara mai a tea. Sina. Maai oi. Oa, o fiaru I roto fitu. Ai panga, o te whewhero tama. O wheatu, ai sea,
Whetei loa mai ai nā tala i te whiaru loto asfitu. Pai mai, no wā o ngai i le a onga nā i se whanga i se vai. A o la i le aswale i le, e whata tala lava i a te ia. Ni toi fo i o nā inga, ai fia nofu, e tausi sa pati o le atua. O la mtara i a tea, e o oro i le aswale i le, fo i o nā inga, o i le asto nai, pai atu lolon tama, alu i uta, ngā lui, pai le maumanga, sa unu mai uma mea mo tātai au le asa. Ona mtala tia, e lua tu loa. Alu nofo i la role la au, matangi, n whaila ni lotu. Ona orola i ere afiafi, pato alu i whailua, wa ngoto la. Whailan tā penga mea e amai awale a sāle e whatali e tuairon tama mo le asa. Aluai. Pamanuia ina loa ia. Te ilo tu ua mai lea onga i le siasu. Pai mai lantala. Fia. E atulon tama sauni. Mahua le awanua te alua i Nipsila. Le ua wili mai le vaenga la i Nipsila. E te alua atu yo. Te whainga alue ngai. I tausi mesia tato aina. Ia, whanongo mai o ele atali. A e alu i Nipsila. Aua lava ne i e alu i se lotu a sofitu i Nipsila. Ua e marama. Aua lava ne i alu i se lotu a sofitu i Nipsila. Alu pea oe i lau lotu tonga. Fia lo ia o le alu ese mai maona mātua. Alu mai loa saulua. Pai ngā ruenga. Maualang ngā ruenga. Alu fai ngā ruenga. Ai o ala stona. E alu aratama fai ngā ruenga. O lan tara ia te au fai mai sina. O te fai ngā ruenga. E pēia o le wha ata fo i ngā le te wa aia iai. E lai fai mai. Mtau aina. O nai te solia sa pati le atua. Ono o te musu, e tia ila unga ruenga le asto nai. Ono o te whewhi lo tama, ne i te wailoa o alu loto asfitu. Alu mai lava. Na tu ualo o ia Samoa. Ai whai maranga mai loa ni sila ia se te matasi la feiva se lau. Ono suma tolu. Na taunu mai ni sila ia o ki topa. Tasi la feiva se lau ono suma tolu. Sanga lue o ia i whalwhai ngā luenga, i fetri. O lang ngā luenga o wali tā wale, wali whale. An mai loa. Pamanuia ina loa o ia. Ma. E whamtara tupi. Na ma. Patasi loa. O le ainga sa no fo aia tau aina.
e whai lato whaeiri, e tātai whare meo wharesiva. Ia a oa fui, fia lava, ma te hoa malo anti, i mea nei wharesiva. Whai atu loro anti, whamero anti, sina, tatu hori, wharesiva, Boris Varaili. Patu, wale, tatu ho se e o mata. Patu holo, are, persiva na, alo tata ai wha airi mare o rea sawa inga, mo nauso na ngā mai ai New Zealand. O ratu loa. Ia, o siwa. O nofo mo mata i siwa tangata. Ia, te ia o vai atu. Te tino mai ara ta. Ia. Ia. Te tiro atu foi ia. Te ia whanu. Ia sauro. Ifo mai. Masiva loa. Oi na mama san mai hilo. Matemana ainga. Anu mai. E leilo alava se o anti. Ua whaila uo. E esia uo teine ma te whainga ruen whātasi. Ia o whamatarainga i rei hia uo whatu e teroa. A ua whaila uo. O mai oi, o tamsa moa. O mai tairiri oi. O whatu, mai oi. Whai i rotua ngangi. Whaangoi mai au. I ro anti. E sau e pite atua. Tatu oi whasiva. Mai e wale. Pai atu roi. Tio anti. Lai vili mai reale. Vaenga le whamai o mai pite au. Tio atu. Tio whasiva. Me so anti. Wale. Alo. Ai. Whai ma babi mai de whare. Papena la vanua. Anu mai lua, na whainga wo matuina, ai le loa la van matuaina, whaila wo, whai aturo, whanai, sina, la wo lu atu tuaina, patu aua. Aua, whanai leai. Watu tu ainga. Fai sa whamara mana manga i ati oi. Fai atu lei. Na waru e tau lo anti rau tinu fuai. Ni te wai sau ai turi oi lo anti whara. Matu rora whamara mana ama atu ina. Amai. Watu lo anti wa lei. Na fai lua fai ngā wōm. Mana tama. Ai ma ai oi. Ai oi, e te saula wa i matu whare, te ruatana notana noai, e aru. Nā rua i are mea whapena ia, o tātou fwoi ia. E re ustai fwoi ia anti ia, a waro te whai ngā ruenga, te aru roa whai au telefoni, awangi i roa e no anti ia. Telefon. O le suawara la tama. E ere i ngā pāla. Lea whai ngō aisi au tama le o Bex. Whai mai sina. Ai, viri atu i whai whangaruenga. Awane e viri atu mtau ainga. Oi, aia. O au e whai lo ngō pālangi. Patu oi lo ngō pālangi. O Max. Lea wa whanau mai esia, Brensan. Whai ngoa e roi whao rai le ngō pārangi o te mā.
Ia nā ruai e lua. A manue ina lona a inga. Ma fai pui puroa. Pea tu lolo anti. Ai. Ele mwhaine lu fai pui pu. Si anga i lotu pope tēne rea. Ma tabi e fai tu la fongo lotu pope e anu mumuai. E fai tā pite hema. A oa o meo. Anu lotu pope ia anu fatua atari aila i o. Oe. Ia. Mai rore toina. Ne ai. Na ama fai pui puma. Marautama. In lotu me tisi. Oi nā. Ma fai pui pua in lotu me tisi i. Posenpi. Pamanu ina lava na inga. Ma fatasi. Ai melo ia te sina. Ai. Tamta o lotu. Peto lean lotu. Ta o lotu asfitu. Peto tiruanga. Te ino ai nā lotu. Te le fia aru e nā lotu asfitu. Me esea. Ile. O leo te whalomo. E siri atu ale lotu pope. Mai vai oe. Ao. O malama o e tu la fono ras fitu. Kaya ona whapenara waraia. Ma olo e posenpi. Ma te watu lotu posenpi ina. Ma to anga e lotu. Ona arumai la ia. Ai to finga. Te taiti a kono i nā lotu i nā i posenpi. Whama honi o to ina. Umar. To fialoa. Ti a kono i nā i lotu. Posenpi. Arumai. Te iloa. Tūrai mai role i pasta larangi. Nā i posenpi. Tārsanga roa pasta larangi. E fia whaise rot Samoa. Ale tali e pālangi i ngā e posenpi, a tō fia whaistoro Samoa, fo e Samoa, pai e tō roto. Oi nā, na mato ese mai e loa i posenpi, a mato mai loa tamu whaile roto. Nā mai taini, tuina. Tia ia mātou misia whanau, ai aru ai tamu whainga, o na ngā ruenga le atua. Mai sina, ai whale te maiti. Te lesi tatu ta avale, tatu whio ai ai. Leo te whia roa i le pasi, te aru e whai mea umarea. Atua lei, aru, pāngai uinga, lot Samoa, nā tō o e o mariliu atu nei, Pastefoni, no whiwae, nā tamu whainga, i mua stato lot. Ustuina lo tolofa. Au, vale la tala.
Te sanga te sanga lua ono na strota lua se tuina a fingtala e fingo fie a vet fal mai ia ele est un fitte for mai e fai a te ia as uma te watwai na tot mai lava fai atu o isto un fitte fai atu a mai le ai na leo mai lava ai mai a wale ana atu ai oi tauna ave atu oi tua se sa ili ave o fo mai le ai le ai le mfai o saulo fai atu la whana o mai tato fai a se awala e ave e to ina le tua a whaina le tua whapea e umai alona ola tonu whalmai o mai tato o whonum fo mai ma whai ei na ave to tamai tua a maliwa ia maliwa i pia mato fono fale mato fono a musfo mai ave ia tua e tu malosia o fai atu la whana se fe nui ai e nui ai i fo mai le ai ave to tamai tua ona e whaingtala ona te ira ia o vili atu i a tiale la ulu mai sina pawhewhia mai toina whai atu wahai oe le aiston fiti o whaia iai na tauto oto toina whai mai a mai wahai oe e iai lau fō o le fine Thailand whai atu ia e whawhewhia e le mwhaina na alau te le fine sau e foto ina le whai mai se whai ai whai ali tia e hoi whanoi le toi ina se i oi tua e saini tupe a lotu e le mwhaina talama i stupe ai le saini toi ina o le aitianga matu oloa whai fo mai whamalmole se e awe toi ina i tua i le penke lai mana o le penke e watu e saini ai le loa o maa olo ma sia tamoritia ame lo le fine Thailand le fine na manuia ai se autoina e uma fo matu mai to e ave i whane mai to toai o whai atu lo se a whanau o mai pafso tai lo fo mai ave tuta mai tua le o mawar fo e o laita tuta mai on whai ale i whapena tala fo mai ai a ave ne tuta mai tua ai toi o solong strut awa ni toi a mai e tonu whare mai tuta mai e o whaatu tamaiti se whenu iei walei na ave lore i o stoina tua oina na manu ma lusi mai ei i
il fufo na fine. Anu mai marosi au tuina. Anu mai fai atu ai oe. Whama vai tō whina lotu, wae mai. Nai tangata marolosi. Pai ngā luenga ai whamai sina, pile mū. O te whia tautua rawa lotu. A o mai ala mana au ia te au. Ala o te ngalui. Pile mū oe. Sto ina i loto lofa. E loto lofa. E o si a inga. E tupu mai tonu o a inga. E le te whātawha to inga. O la mtala ya te au. Tai mire ana manu foi nei umalu nola sina ai oi ia no fai da fai ngarwe so se me fai a twistanga tai tono le kalesia ya te oi fai awane te na fai ai, sina, toanga, waso uma, aswalele uma, amasina, Alu faisi luau ma pasta wili fatua lei. Un ave nana luau e tauna iei mas nimea pai mai sina. Ave luau aswala i leuma pai mai. Faisi luau e wili atu sione pai mai sina manau mia se luau fatua oa te poli. Ia tō titi vela luau. Nā saura ia watu. Nā sina ia te au. Alofu. Sawa sina. Tau tua ni ngā ruenga lea tua. Mai whama au. Ao. O ori taimiwa. O umata non peftelia, fai malanga tuele, fai ngā ruenga. Artenia na wa matelo na tinga ina oia. Fai tulua. Vaina. Masina. Ai oi. Lotili. Pamaoni lotu. Te rofai tangata umana vare kalesia. Tau iai. Te rofai a lato umana societasi. O fai atu. Lea mi o whapena mai lautala. Mai. I leilu o pala au le atua ia. O le stofi.
o vai atu se o toina. Te lea fale tonu. Tano atu o mi longo. O mai te fo mai. O fai atu. O rona ingoa e pa ingoa ia e tin fo mai o mata. Pa pupulonga ingoa le tau aina. Mai, what's wrong with mata? Aku see, look mata. Ya atau pula-pula. But my also right, mata's all right. Aku no, not all right. Something wrong. My that's all right, mata. Toyo automatai. Tanu atu pupu to ina fetu. Ese mea la longa I lutino. Ana fapea mea rona lima. Tangoto, atea tinaro lima. Na nulo nalo naulo. Aro mai la na stofi. Tale valo, tale iva. Paiatu, simite mana oi. E talo fai. Tale tas folo. Tas fotasi. Maisina. Tango mai le bix. Ni lopo pata. Tangoto mai le bix. O mili. Mainto ai mili. Mili utina. Tangoto o milongo. To mai. Taftuliatin for mai. Mai what happened for mata? Look. Well, that's all right. But not all right. Toyo tene ele pele kia. Aya wala to loa. Le mea la o toina. A le temi na o lofa se toina. A ma nava ni. Ka ma nava la vaia. Atu. Faila musingi, langa musingi moi. Faila musingi, na fapea meron na lima. Faila musingi, suami atira. O tano rei fai whangalo sin musingi. Le umia tuia musingi, e tano rei sei. Tu fai masini ala power le tu isi mete mana tu tala mai etia pia oi e tu vai fa no pule la pa oi a fai wai si la fia o taimi nei pa mutai na luenga ni tamalala puli la pa oi alui foletasi lua tolu falongotu vai tula teler fale tolu si toina te lu fa maisina te fia inu se vai o milongo o mai tene pato le fia inu mata se vai mai o le ale vai pato mai se e putius no mai do o mai tai fain na le umar fain o au vai tu lava tu langa le manuia se tuina tolu fa Saulo tin fu mai. Pa mai has mata patu.
Unulua te lo lima. Atu. I don't know. Tu le tene, mta iare stoina o temina waluk na buntinga. Tinga ngana vaya. Tu rota mai tai, tu ialu. O tu rota e safa mai. Lar telefoni e litia, offerto. O tele los telefoni. Mai, tu ialu. Saulo fa mai, oi. Na o viri a litia, e sau. Offerto, e ari feritia. Mai, e sau e va aia mata. O ina loa, fa pe o tupu fala velavi. Ai lunga au lia e tama tae au. E re uni loa, taunu o tulo le whanau. Ni tia man whanau, man sunga ia whauma. Au savali loa nai de lima, savali leono. Tentona, wahat, tina ina na stoina. O tulo leo laenga leo mritia, patuia fa uma, ai fai fa uma i toina, ati fana pawa leo lantana non lima. Pai atu, inga tanganga kiri na toina. Kango simbili makapodi ma awa vai matwai tua tinga inga na baya alumai o tale ono afale ono baya tule afa uma fasanga me fa uma o fasanga fa uma Pai fotoina se fai sina moe o le la pa ele moe po ato ano mo ini tu la ele o meu toe pula mai ata fa uma matamaiti au tut pisa le o moe o malo lo stoina mai mio awane tu pisa, te morto ina. Haile loa. O moelia. Tanu mai fa mai nun fatfata. Wale smana ba. Se esero masini sa moia. Walu lo metoina. Ni fama vai mai amato. Na o miro longo taftun mai o tamai taifu mai. O mai eto. Mata con. It's all right, ma. Ia lai wala toilonga mea o ia stoina. Io la moni maulea o moi file mo o ia. Angaro ta e tia marfana. Toina. Fai mufi. Alam tala femaya te usina to angai lotum tomaiti. To ana fai pera o iasfalele. Ai lua maave e a pasta vile. E tausi a whea ngai.
tau atui e kanesio o te rofutele so se tasio lato. Ia ve elo leo fatu e se atuai au sono stawiri ma le mamalu le au whainga luenga mamalu le kanesia i se ser mitui se upu sa una la foina i se tasi e manua i se tasi pamangalo Wau te lorto ina nei. E opto te tono tangata. Ai mesi foi nai tina fai lele. Sona pai ai antala. Ma o te iai. E to whamangaro. Se upu. La foto to ina manu ai fingano se tasi. Amangalo tamale ai. Ni ona se, ni on vale tonu tatunga tuenga. Tu fa mangalo ia tia. Eu sa moni mauri. Tu siati a tu le manu le whaingato e. Mesi. Maroa si simai. Amangalo le niti tama. Pake foi a uma whanau. Aptai. Come è stato famene nei ciao? Fa maloma, fa tagliato le malo tato fia, e lo to lava pale mai. Nei ciao mal tato un sai. Fa tai foi mo mau taua per no fa fongina nei ciao. Ia o mo mo lava masa fi finga. Ia o to tato to temi male sunga trina. Nei tau o iei se swinga le tito o tato proclama o vai atua uti lo tato taimi no fa malurua tu lei tu langa e peona iei tato proclama o uman fata teina ma foi natu o le fartua ia le sina o ia le peona fai atu taimi o sola o ia le sa tau sili le sunga il tuina fo futura ngalwenga wao ia sa wainga Peitai, e iai le sa tausia le anganga o le sunga il teina. O le sunga il whawhinga ia pasta Joseph Hunt. Lea sa, o le whaiwhiau lea sa tausia le anganga o le sunga il teina. O lea taluai o na suite, pe suia inga o le O le suia inga o la au o le whatoanga ma le au whingaruenga. O le sunga ia pasa Joseph Hunt, e leo o whatasi mai le so. A e o ia ua tofia alo ia mo le ngaruenga i Samoa. Pei taila, taluai ona o le tātou teimi. O lea la mo mua i le tātou launga. O na whauau lea a mai a launga. O na tuatu lea le manoa. I tātou peon tau sinsila ia i le moli mau a le na tau sia le nganga o le sunga i le toina teitai. Whamalia atu fo ia inga i tātou vaenga ia, o le la whanga solo atu tātou poklama, o le whaitauina o le tuispeia, ia makora atu tātou special item, whamole tātou
lea ua tofia mo le tatou special item tatou faipese faamomola i titi ia nofosauni mai ae o la faagasolo le tatou proklama i le aso i le ava ma le falolava faafetai. Whangaunga wā rau whai mo le talo le whaitawina o le whiong pa ia le tua. Mātou tamai o le langi o la whionga o le upumoni lea. E te ina ai mātou i a te oe. O le a whaitawina mātou te manau mia lava lo wanganga. Whaamana malama mataita i flawina i mātou i whaasino pia mātou i a te oe Jesu le li o le ola. Mātou te ola i le langi le ola e whaavau. Whaamanuia le whitawina o lau whionga Jesu i lau suafa. Amen. Ia, e whaia sina umi o le tātou tuisi whaitau. Ia, le la tamu whaitau atu. Langa e tāua te le usta. A whaila e te lei whaafonga le tala le la whaitau. Ia whaafonga le lei mai. O le a o whaitauina le whionga le tua. A o le i. Le whiau lei tuaso. O le iane lam tau pue skultasi. Ia alon whau pue tolu e whaangata e whau pue fast fulu ma le lua. O na avele o le whiau on tu whaafine ia te ia o whaape mai le li ie. Whauta lo mai le wa lo whaina e oe. O whaafafonga Jesu o na whaapea le o ia o le nei mai e le iuna oti. A ono le vi inga o le tua ia vi iai le atali o le tua. Wa alofa lava Jesu ia mareta ma lo nauso atoa ma la salo. Whaafonga ia wa mai o ia, ona nofo pe aile o ia e lua aso i le mea sa iai. Mulimuliana whaapea tu ele o ia i on so. Tātou toi o i utaia. O mai on so ia te ia rapie. Se isa ili nei i utaia fitongi ia te oi maa. I te toi maliwa tu ea iai. Tali leo Jesu e lewa se furu ea ma le luo nei tu aso i le ao. A foi essa vale se tá se leal ele tá usuai o ia. Vai vai o ia mala malamo le nei la langi. A foi essa vale se tá se po tá usuai o ia. Vai le se mala malama ia te ia. E tara ia tu ia upu e mulmuliane o fa pe atu o ia ia te la to. O lo moe le tato wo la salo. Ai o te alu e fangu ia te ia. Ma pe mai leon so le ia fai o moe ia e ola. Fetala Jesu ilo noti a wala to msalo. O fetala o ia ele ta oto ma moe. Tau tino le Jesu ia te la to oti la salo. O te oli foi ono o tau ina o le iai. Ina i o tau tali tonu mai ai te tau o ia te ia an featu leo toma. O le nengo ia ti tumo. I lona uso aso i tātou o foi. I ne tātou oti whatas mai a o atu Jesu na sile fia lea. Wa aso wha o i el tunga mau. O vāvara lata pētania mai Jerusalema. Pe se furu malimo se tāti o la vā. E tō tele foi u taia. O atu ia Mareta Maria ina ia wha mawhana whanaina i la ua. Ono la tuangane o fa longa mareta o maliu mai Jesu o na rui lea e fa afta ia te ia o no fo Maria fale pa pe mai leo mareta ia Jesu le li e ana inei po wale oti lo tuangane ai ui la vai lea o lo o mai te fa tonga tua ile tua o ina mai ile tua ia te oe fetara ia tu Jesu ia te ia e toe tu mai lo tuangane. Wa fa mai mareta ia te wo loe to tu mai lava ia to tu le asunga taanga. Petara ia tu Jesu ia te ia o au nei o le to tu ma le ola. O le fa tu mai ia te au i lava noti. Ai ola lava ia. O tangata ola umo e fa tu mai ia te au e le oti lava e o le fa vau. O e tal tonu mai e na mea. Pea mai leo ia te o ele i e o tali tonu lava.
O oer ke riso le alo le tuo le maliu mai le lalulangi. O ia fai mai na upo na alo ane le o ia ma vara au le mure no uso Maria. Ua whape atu o mai le o hao o vara au ia te oe. Ua whalongo ia o na vave tu le ilunga ua luatu ia te ia au Yesu e le maliu ane le ai. O ia le mele ane le fitaia e me mareta. O tangata iu taia sa le fale mai ia. Whaamawhana whana ia te ia o ratu vai atu ia Maria. Ua vave tu ilunga maari fafo. Muni muri leo ila tau ia te ia o whapeane o le aalu ia le tunga mau e tangi ai. O foi Maria le mesa ia Yesu o vai mai ia te ia. O na whapa mai le o ia i o na vai o whapea mai ia te ia le li ie. Ana e inei. Po le oti lo tuangane. Ua sila fia Yesu o ia wa tangi. Mai utaia o mai maftangisi. O na tinga tele leo na finangalo watu lava o ia. O na whapea atu lea o whea no utou inai o ia. O whapea mai lato ia te ia le li ie. Maliu maia, sila iai, ua tangi Yesu. Whapea ne leo iutaia whauta le tele o na alofa ia te ia. Au iso la tau whapea ne ele mawhai. E le nei tangata ni a whapula mata. O le tau aso, o vao leo le oti o le nei tangata. Ua toi tinga tele le finangalo Yesu o no o leo i el tunga mau. O le ana leo watu ina le maa ilo nungutu, fetala atu Yesu, avese le maa. Fai mai le ia te io mareta tua fine o le woti le li ie, uho ina manongi, o lona po fale nei. O fetala atu Yesu ia te ia, pena o le fai atu ea ia te oe, a fai e te talitonu, ona e loa le o le mamalu o le atua, la tua avese le maa il mena tua i le woti, ona tepa ele o fongo Yesu o whape atu lo utamae, o te whawhetai atu ia te oe, au wawa e whafofonga mai ia te au. O ilo fo e te whafofonga mai ia te au ele au noa, ai peitai o whai atu o nona motu o tangata o lo vanga vangai, ina ia tali tonu i ratou e au wina mai au. O ia whetala i atu ia upu o na alanga leo ia o leo tele, la sa loe i nā sauia i fafo. O nā alu le i fafo le na oti, ua fusia o na vae mo na lima. I ia na tanu mai, ua fusi foi o na mata il solo. Whetalai atu leo Yesu ia te ilatou, tatala ia te ia, i nā tua tuia e alu. Whamanuia le tua e whitawina o lana whiong pa ia. Whamanuia le tua e lana au te ita ia wao. Mo le folaina o le upu a le tua e ni tai au whaaftai. Le alala mai pēl tātou au whia. Al teimine la tuina atu tātou o whai pese whaktoa. Langi rewe inga e te talai lau whingalo mo tātou lotu. Au sauni lana au na pol fola la fionga le tua whaktai. Apei se vai tafe lo nei filemu pelutia o au ile so ilo ola nei o te Manu
sila fia mai e Yesu lo vai vai lo na mana e tele nawa manuia Tātou te tālu. Lo mātou te mai o ile langi. Whawhitai lau fio. Maloa ao te tai nei te ina mai aile ne ngā luenga. Ma te tai nei whilia mai le langi. La tu te tui matangiolo. I taua ma au al pōm sā. Whawhitai le tua. Nei awina mai mai whili mai le langi le nei tamā. E tū mō lau fio se io mai le nei taimi ma le toi tū la. Na matu avatu le ia te oele di inga le whamanu ma le whawhitai. I le soifua au ona. Soifua tu inatu ia te oe. Se io ina tōl manawa. Mai whamanawa ina ana ngā guenga. Mai le langi au mātou whengai ai ma le whiau whaptou e au mai le tae au. I lo lau suafa Yesu wa ole mbala o toi nei. Amen. Lau se i whaia mo muasi na mo li mau. Mo le tamai a sau ainga. Au te loa a ngai le whasu tolu tau sanga. Talu o na mātou taunu mai ma amtaina le ngā ruenga. Ma whiri mai e le atua i le langi. O toi ina oe na tū mo le atua. La tau tele malmalama i se fionga le atua i lona loloto. Ai na la tau malmalama e te tau o na tāpua i sao loto. Tangata sa moa i le atua i lana ngana. Ona fili mai aile le atua o toa whapitoa ngā ruenga. Na la tau tūlai mai.
to lua I la ua na filifili. E oi la onga whawhai au, ma bea ma whai au. Sunga le ia pasa pone, ia malsunga ia pasa valele. O le so, ua tō whai malai pasa pone, a lo tūlai mai pia nisi o le ainga, e lango ngā ruenga. O lo soifua pasa valele, ia peitai o lo tūlai mai pia, o ana whanau la tū te lango ngā ruenga le tua. Peitai o toe ina, ma tua tu I el fili. Te manatu le, alo whiwai e whautua. O I o stasi o ta mao tōl ngā ruenga n tūlai mai ma whiwhilia le tua I lona taimi. Tō tasi le alo, tā tūlai mai maia. Ma tu iai TMI, se io na whiwhilia o ia, e avea ma konsula, o New Zealand ma loa I se ese laulangi na iai. Peitai, e leo te iai o ia te tonu al ngā ruenga. Ma ua mou o tuai o lea toa ma losi ma lea taitai na mai, e le so na sui. O te maho whau I se tasi o te mai longa ngā ruenga o leo rua I misionare a Samoa na tui natu I Samoa. Pa savui. E lei foi sona sui o toe mai te tonu o ngā ruenga. No manatu lea inisio toe ina o e na tūlai mai. Pa sanganga moe. E le mai ala ngā ruenga ua alue se atu. O manatu lea, e ui ina le iso na sui, a o sio na uso, pa sa pūlou. Tūla I mai ai o mai le solo I eil tina mal whanau lango ma losi ne ngā wena. Ano so mai le e si o tamai a mapusua. O stasi nei o toa ma losi na puia. Tu ma losi e lango ngā wena. Ai me se le taitai I le no fuatu. O te manatua I na ua maliu mapusua. No whapea nei loto whapea o le upu. A Elisaia I a Elia. Lo tamae, le kariota I sala elu. Mana au o lo te e solfonua. Misia si o tama. Au moi malai. Sa ia si o na alo I to tasi leu mapusua I le so. Ta manatu o ie ta o vea peitai. Le so o tu e whasam tau ngā ruenga. Tūlai mai le so. O sau aika. Mai le aso na tau nuu ai New Zealand. E le I whātasi na si I le limo le nei tamaa. Na o le lango ngā ruenga. Mai e langona e loto o le tani o misia o ia. O te manatua mai le amatanga nei ngā ruenga e le imiai se taimi na maloloa I le tui e satani. Te manatua e le tasi taimi na walua I fafo. Lua tau sanga. O tau atia e ngā ruenga I Amerika. A o fo I mai o whailo whamsinonga. O whai atu amu ia I staitai. Fo I mai e whaatali e au lotu. A au e fo I mai whai whamsinonga. E o I lau whai ngā ruenga atoa o tu e whasamtau. A si o tamale anu sulu iai. Sau ai ngai le malmalama tau mai le meo tupu.
whangale overhead e lua. O isi o molinga, a o isi e tali I bank statement. O tele I aluma ave tupe a e lua tausanga, a e molia wa watu tupe fafu. Mantual na po, ele ngalo e ata. Mai le aso na e o mai le so, ele I fatasi na si ilo na lima. Ai o le lango. Lango le ia oda. Le ngalo ia te ula tu sia tu sia le langi. Sa tu yo o tafa. Le o te vai atu le solo iesi o na tua oi. La pama. Fai atu ia la pama. Wa maliu le toa. A titiria o le tua e tau ave pēha le ngā luenga wa umal teimi. Wa leise teimi. O le teimi nei matua tu I e sātani le ngā luenga le tua. Na tau mai ai le amatanga e o mai le so le tau. A whaftai le tua. Wa umil tātou teimi o lau le tau tala I tele o mea. Na me tasi o teiloha. Sau ainga e ese le maua lunga o lana wa ai le malu o le tua. Tele tangata e complain mai a tau. Pasti se fai sau tala I tua ira o fai tua. Wai foi. E wha sama tau fai se au na ofu se sia ofu. Ofu uli uma, pa o luga le pula. Au ia lai le alu luga, na alu le sui mai o na ofu. Ma ofu I ila mai, a nei hai pologa ma tau fai au I ofu uli. Fa toi pēr nai le lei. Ai seha, tau mawhai o ia maintain le mamalu al sauninga ma le pa ia o le atua. Tu uai pēr o ia. O le o tō whai malai. Ai te tonu lolo tō lai tu sia le langi. O le toe ina na tū mo le tua mai le amatanga e o mai le so. Malanga ngā le tua. Lau whapupua na o tātou teimi. Ana saule a o te manao e tolu au nai maua tāua o te manao e introduce el whao le pōl nei. O le mafuanga, o le mānei ai o le launga, al whai launga na pō, mo le ainga. Ai pau al mea o te whanoa noai. O te iloa mo le tele o tātou, wa alu uma mawhau I usunga mangafa. Ai misi le mea tāua. O le mea tāua o le whiau, ua umal taimi. Umal taimi. O le sola e whafonga I le tangata, e se fulu ono ana usunga. Se fulu ma le whanau teine, luas fulu lua le whanau tama. Pei tai le o le mea na tāua, o le mea na tāua, sa ia whalangulango I lo nātua. Na whaautuina lea o le whiau I le pōle nei. Ai le pai atu lo nātu o la pai me tonu. E aleina tāua I al whiau o le tai au nei. Whalinga sifuru pe ono le valu. O le talaanga o le valo anga luafe tol se lau tau sanga o na amateina ai leo fam sinong al fau poiva mai o tau tole angele tu sami mal fanua ale so I fu e fa va fa o le na fai le langi ma me o yai fa fa mai le langi ma me o yai o au uma le langi o angelu me uma o le langi fanua ma me o yai tanga taola ma me uma I lunga al fanua
ma le sami ma me o iai e le to e ni aso wala tali tai me tu fa tasia e le to le ainga le langi ainga le langi e le to e ni aso wa umali taimi wa li taimi al fam sinonga o eoti ai peitai au yo na pole leo lo na to fito angel pe ai le pu Antau nua I leo me lilo le tua e pe ona folfoli na mai ana ona leo perfecta o le me lilo le tua fa fonga le si bounce o ai e feso mo fa poiva os fulu e na wa fa lo mai ai tatou le me lilo sai lo na finangalo le ale me lilo e tu samalana pule tu no ana e tu wailo na lava finangalo e na ia na fa o popoina ia Kristo ile sauninga ile faatoanga o tausanga o le ale faatoanga o tausanga o ila to lava o ile langi ato mai la to o ile langi ato tausanga na tu poina ile tu taloa tu fatasi la inga ile langi male ainga ile langi sila le tu se Yeremia maulon tolu wa mabae na Paul se silenga seito wa ummal tausanga bebela ai le faolaina I tatou ele se ilole aso e fia mai a Yesu wa mai ole na aso ma le nai tu aso I le loa ai fa mai te salenia o aso ma tausanga times and seasons wa o tau loa le soe o tau ele pei o le po ele loa se mea a o tau o tangata o le malama o tau loa le ele fafua se I mai le li e peo se ngau il po sila foi o le a le tau mafana fana le ua mavae o le unga ma le o le whaamsinonga o e ola. Ma vai ona Paul se selenga seito sa alu e fe au, ma langaina fe au, wa le tausanga de dela. O le tatu te iai nei teimi o tausanga de dela. E le tu sauti o lalang, ai le whaolaina I tātou. La le winga la mea. E ele taimi wa atofa ele atua. E umaloa wa umal taimi al whamsinonga. Mai le se lau walu whaafale ana amatai il whamsinonga o e woti. Se lau walu sfurtau sanga I le so. Lua o lua wha. Ai whapopola le onus fulu, whapopolesi onus uma le onus fulu. Ona maua leo ono. A fai maile tispaia e fa malo sia il malo Amerika. Le pule uma le wai man fe ailena manua. Sila, o le man fe ailena manua e ono. A o Amerika e ono fitu. United ono, States ono, America fitu. E fa malo sia Amerika le pule ale ulua I man fe ai. Ono. Tau sangala nei. E a toa le leia ia. Ia tau sangan a tofa. Ma tu poina. O le ala pole tātou fe au lea le dei leve vesi ai. Lua o lua lima tau sang fau a fio mai Yesu. Au te mana e tau atu, te le popole fuel na mea. E te popole, o le tau sanga nei, wai le whaamsinonga o e ola. O le mafu angana e te vai tatu e kali sia wa amatan fe ese ai, ma fe toto ai. E le whaamsinonga tangata le te fo I mai. E tau lale tau sanga de dela.
ai le whaalaina o le tausanga i le unga o tausanga le nei. Masina o se tema e malanga mai ai le pope. Ma le tupo e Peretania i Samoa, ai sea Samoa, Samoa le tau el taua, tau o sa pati o le atua. O umal taimi. La se upa il feau o le asal nei. O le upu lea a Yesu ia Mareta. A fai e te telitonu ona e iloa lea o le mamanu o le atua. A fai e te telitonu. O le keyword, o le telitonu. O le mele ta o le whātua tua mai, o le whātua tua, o le whālango lango lea i mea o whāmoe moi iai. O le mautinoa lea, o mea ele i vaia, ele i o i mata, ma vai i mata. A whai e te talitonu Mareta, ona e iloa lea o le mamalu o lea tua. Sila fo. Lau pa i whasolo leo. Whawave la vara o no ta taimi. O le vahanga mō mua, le sa whengai mal tat whaitau. O nisi taimi, e le whitaui o tātou mana onga, ma le whina ngalo le tua. E ese mea tātou te mana o ai, a e ese le mea e whina ngalo i ai le tua. Whawhong. A abele o le whiau, a ona tu whaafine i a teia Yesu, whape mai le li ie, whauta, lo mai le walu whaina oe. Whaafonga Yesu an whaapele o ia, o le nei mai e le iu na oti. Ai ona o le vi inga o le tua, ia vi ia ai o le ateli i, o le tua. Walu whalawa Yesu ia Mareta malonuso ato malasau. Whaafonga o ia ua mai o ia, ana nofo i pele o ia e lua aso i mea saiai. O le mana onga a Maria Mareta, ia vave na watu Yesu e toe whaola la sala. Ia one ioti. Ae watu e ese le fina ngalo le tua, e mana o le tua, i le si mea e sili atu, o le mea la tele i moe miti iai. Ona toe nofo leo ia, mawhai ana ia so i lua, se ioti la salo. Hafonga. Alvaanga mo mua la, o te manai pa iai, o le oti, o le moe. O se taimi mua lea, wa ave ai le oti o le moe, ai sea, o talatu o Yesu, sa le aise wha moe o le tangata. A oti ha woti. Ai ina wa hafio mai Yesu, o na wheta laile o Yesu, o le oti, o le moe, sisi whatatou le so. O lotu o mala e lau tangata le langi. O le alawa tu e ngā oti e oti ai, e ave ai le langi. Facilitasi tangata a sofitu nule o vaitongi il fai fiau. So se otia e ave ai le mea mana o iela na lotu. Pe o le sifi na ole. O le fai fiau e vai na nu. Sili lo oti lo le lon tamai a sofitu. Ala tu lo le difficilia fai el tuina. Fai fiau o le ti fiateli. Na otil pope ave oi pulkako lio. Otil mamona ave oi falpui. Otil la mosa ave oi pese le langi. A oti si o tama ave oi tanul palpala. Ole a ele sao. A fai mai talia al fai fiau. Ole mea e te vai po ole a mea lai sao ni ale ainga. A fai ole ainga asfitu. Tau ia ele mea lai tia whaalongo ai. Ale ai ele whangaina oe. Hawa peile o ti e pule e tangata ele ai. O mai Yesu ole o ti, ole moe. O moe le tato o la salo. Si le foi la.
O me so ai. O te lo sa pa ia le fai la unga na po la te tong fai pa fa va ve ia. Fai la unga iva fo po lima la o e wa ola la te lo e oti la to e oti la te le lo se mea. Mo le foi sto tongi a te la to o fanga ngaloina i la to. O le oti la o le moe e te le to i lo se mea pe moe. Si tatou tamai a sawaiga, tatou upu mai e whātu na te leo toi lango neina. Lātou lofa, lātou wita, mtau o mawaila vai a wale tai ai, lātou e whāwabau, I mea ua whaia I lalo le la. Lenga te lea. Io po sulfa, sulua, sulua. Al tangata e oti o ia, ta tia e tol manawa ta ona I whelea o ia. Ta oto foi tangata a e le toi tūlai. Kom sulua se ia mawaile langi. Se fio mai e su la tau tele ala, ele whangoe la tau lo la tau moe. A le ala le me to e fo I le langi. Mai au ti tanga whailau sulua fitu. To e fo I le fuefu le peo na iai o ia. To e fo I le nganga I le atua o le na fo ina mai ai. O ana whea na fo ina mai ai. Na ua whaia tangata o le fuefu, manawa I ona panga isul, manawa ola le atua, a vea tangata ma tangata ola. O le manawa la le I ona panga isul, pa fonga ele. Il tusi ale o yopu lu fitfa po tolu. O aso uma wa iai a te aulo wola wa iai fo yo panga isul, le manawa. Ele se nganga e dose mea ma whaaguai. A o le mana baola le atua. Lea na manawa I tangata, ma vea I tangata, ma tangata ola. A o tila, to e ave fa fo I le mana baola I a le atua, a e fo I le fuefu I a le ele. A fonga. Pa fonga la il upua Yesu. La skipi mai le thing tuala usau le Yesu. Fitala isu aua tau te ofo I le nei mea. Awa e o mai laso e whalunga I lo leo I la tau uma wai tunga mauma la tau o mai ai. Na le lua hawa sena, e lua tau tu, o e na mio le lei, e toi tu le ola. A o e na mio le anga, e toi tu I le whasala. O le fesili la, o ai le aua mio le lei. A mio le lei matato. Ele se loa, na oe a te loa. Pa whiana I loa. Ele bea o le lisi lea. Luka e ono fasu lima. Wa au mai mea le lei e le tangata mi o le lei I mea le lei o teulo na loto. O le tangata mi o le anga foi wa mai e ia mea le anga I mea le anga o teulo na loto. O te leo mea le loto e tautala mai e lo na ngutu. O lona winga. O le te no fo mai whalonga mai. A whai na me le anga lai te ulo loto. E te mu le afi. E te le alu le langi. A o le teimi le toe asina teimi whatawa. A o le iona uma le teimi o le wham sinonga o e ola. Lai toe le avanoa. E te fufulu e se me le anga e lo loto. A le ai e te mu le afi. E whawhau mai la, si o tātou ai. O le awa noa le ne o maua, vai o tau le lofo le tua, o whaamana wa tonu a ngā guenga, a si o tātou tamaha. A o e maua le awa noa. Le toe le taimi o tau mawhanawhana. Le toe nei masina ia, a le o na umal tau sanga. O le toe se taimi, e whaama mai lo loto. Ma ka penai oe, e te usitai I le atua, ma le upo le atua. Penu whatu e selmana I o le whiaua na pō, a au whalama pe e bisi a toi a tātou. E le o le tausanga lea ma le fio mai Iesu e te popole iai. E te popole I le taimi le nei, lea le a wha uma le wha msinonga o e ola, a le nei a whe tā wai ma whe la wai.
Tangata woti, pe ona tō fia mo tangata i o tatasi lo la tō woti. Ai muli ane, o le whamsidong, mo tangata o whioti, lawa iei le ata atoa o le soifuanga e whamsino. Ai mo te atou ie ola, o le alava e ola. Ne ala iei le whamsinonga e ola le whalinga sumatasi. Te le te ko vai nau tau loa. Al whamsinonga na, e tonu ai whai tau sanga nei. E loa la na me le anga ana ilo loto, e nei lo lea e te mu le afi. Paanga lona lua, o lo moe si o tātou ta maa o sau a inga. Pa fonga. A pe mai leo mareta ia Yesu le li e ana i nei pa ua le o tilo tō ngane. O tātou e ola i me vaia. Me tātou te vaia tu iai. Ma loti e o tātou loto. Na plane leo le tua. Ai sea. Ana alofa e vave mai e whaola. Ai leiloa e ele si me sili atu. Ai whai tau le lei al whai upulea. E li ali mai. Na whai atu loa mareta ia Yesu. Le li anei nei wa le oti. E le oti lo tuangane. E le mai e se mea na ia sila. Na ia ba ia e whoninga le li whaola. O le tinga. Toi sui lo lantala. Ai ui lava i lea wa ulo mea uma e te whaatonga atua i le atua. E fua ina mai e le atua i ate oe. Saulo le tala. Petala i aku i esu i ate ia. Toi tu mai lo tuangane. A whaafonga. A whai mai mare ta ua uloa toi tu mai lava i ele toi tu i le aso ngā taanga. Si fwoi tātou. E le oti mahalu le langi. O le mele ana o oisa wa inga ma tātou uma lava. O le mea lava na tasi na o e Yesu. Tangata ola uma. E mua le oti, a e muli il whamsinonga. Lea lafa ia tue foi marita i oe o te iloa e toi tū mai le aso ngā taanga pe a fio mai Yesu. Papua vulima. Feta la Yesu ia te ia o au nei o le toi tū ma le ola. O le whātu o tua mai a tau e ulave na oti a e ola lava ia. Pau e tel tonu mai e lamea. Pau pasoe. Whawhangala. O tangata ola uma o e whātu o tua mai a tau e le oti lava e whavau. Wa tel tonu mai lamea. Fesili e sui a Marita. Marita wa e tel tonu ea. O sau a inga lea woti. A whai mai Yesu, tangata ola uma o e whātu o tua ia Yesu. E le oti lava e o il whabau, o le ale winga. O le oti e le tue fwoi mai. Awa moe nei. Amu ia sau a inga ia na te le tue langona se tinga. Na te le tue langona se mui o tangata. Aia, o la ua moe file mui a au Yesu, tau tilfia ile, tu si leo Filipi fai mai, o lo uoti, o lo wola, o lo manuia, o lo uoti, o lea. O lo uoti, o lea, o lo manuia, ai sea. Teimi le te o la eu matua, te langona le tinga. Bal sulfata usanga lo wola. Te le po, te le lopo, te ala tae au. E le te ola fia pe ola salota, mai. Petai. Aona e oti, te le te la mona se metas. Sa waile si minute lana e oti ai. Se so o male fio mai o Yesu. Ai ala loa. Te le toi ui se tinga. O mena fai mai ai le fianga le to wau fialu. Ia ma fatasi ma le li. Mai le si minute, le si minute. Awa ile
Ia sauai, e isi anta mai ata na iai. O te mantua ina wa o tisi o tama. Whaamawai le leia. Ai te moe loa, ai te te ola mai mai, o ele i oti a tātou. Whai atu lātou na iai, ele i oti lava. A whela teu le ane sau ma le angelu. Ele se angelu sau ma sau teu, le aina sau le angelu ma lau teu, teu iai. Ai o sau miti ai le i sau se angelu ma sau teu. Mai lola lantala i o ia o le lei, o le alala wala. Toi moe loa, moe a toi lava. Ele i toi ala mai. Ai no o luatu fo i atu il fatunga lotu ia oi. Awa fo i atu i Amerika. A waila na pula, pe i awa waila pula sau ai. E eisi ana tamai smile ana. Pe i tau mai, I know something you don't know. I know I'm coming back up. I know I will see Jesus again. And I will see you again. Moe sau aiga. E leo le moe le sifa moe mai. Ai le tae hao tu, e toi tu mai o ia, i le ola e whaapau. Al vaenga lon tolu, o le matautia o le mea o le le talitonu. Pafona, no? A o foi Maria le Mesaia i so vai mai a te ia. Papa o mai le ona vai, wa uma Marita ia, e sau Maria, le li ia nei, po wale o ti lo tua ngane. Pengo fia tato play me toa. Pita ia e talitonu. Nei leo se meti popole vale ai, tu e pela langi e faitala fai ala top. Ah, oe lewa i loa le tua, le ai se meti popole ai. Si la fia Yesu, o ia watangi, o si la fia e Yesu, o ia watangi. Ma yu te wo mai, ma wa tangi si, na ti ngā te lelo lo na fidangalo, wa watu ai lava o ia. Pau so ai, o na tangi leo Yesu. Pa pe ato fea no tutu inai o ia, pa mai la to le li ia mari mai sila. O tangi Yesu. Tot siriol men tangi, ele tangi Yesu o le lo fa ya la salo o la tete ele ai, o le la to fa tu la salo. Ana tangi Yesu ona o tangata le tonu tu pulanga tu lai mai. Ele tonu le tai au tu. Ape ane leo yu teia whau te leo na alofa ia teia. Tol fitu. O ise la tufa ele mawhai ele nei tangata we wha pula matau tau aso na babao fo i leo ti nei tangata. To e ti ngā tele whidangalo Yesu o nao leo tu mau. O le ana lea, e tanu le ana. O tu ina fo i le maa ilo na ngutu. Fetala ia ki Yesu ave esel ma. No fai mai leo Marita. Marita foi leana. No fesilia Yesu. Po e tel tonu mai le mea. Fai mai talia Marita. Me leana le tel tonu. Woina. Leli ie woina manongi. Awa alo na po fal nei. Wa fa po oti. E leo tu e la mone se mea. Awa mata na manongi. O le leanga mon me o le le te tonu. Tau fia tato. E pea Marita. Po fal nei. E te le te tonu. Auna e te tonu. E te fia. O te misia sau te mai a sau ai. Au te fia. Ai sea, o le mele tasi il feifiao, sos feifiao. E moe miti, i awane i eise tasi e to tasi, o la tauna mai e le tua i ateia, e le iai le na ai. Ia te au matua sao nia le lei, tio tatu tama. Amu ia, lau malo lo.
a fai e te tonu vai ngalo na fale e maltaua ona e loa lea o le mamalu o le tua amen mai mau pe ana se ia tātou le tonu lea manao iai le tua o le tonu mai fatu tua po le ale me tu lai mai le nei o langa po le ola po le oti e te loa le mamalu o le tua te loa le pao o le tua pe no va tu po le tātou i mele tau lia o le o langa al me te sili le antaua le tupu nei le unga tau sanga te mana o iei loa a fai tel tonu e tonu le tu a iese me tasi al mele no fa malosi no te lau o te mana o iei la tu umai o mai o tau fa fonga mai e lo leo le tai al nei a e tel tonu te umele le lo loto ne sauni le te vai le fio mai su ai le tel tonu te o tia ia o na meleanga i lo loto a fai tel tonu i lo le mamalu le tu fa po fa ono mal fa fitio le la me e lo la groups na iai o isi la to atu la ofrece o tawati la to nei me o fai ai Yesu poto lo le fono le o sta langa sili mal ofrece o la fa pean sa sta to me fai wa fai longa tele le tangata e muli nei uma yu tai ia Yesu la tato me a fai fa fonga pai mai lo le tangata le ngoia kai a fai fa pene ta tu pe o ia Italia o ia tangata uma e o mai foi tangata Roma fa o matia lo tato nei bea a to mal tato nu oi talo fai wangalo i tangata o le no o le tua a wa fai ala toia wa fai ala toia fa o matiele stato bele fai nei a to mal tato nu a le tasio i la to kai afo le sala silia i le lava tau sanga o fai ato ia i la to te leilo lava se me tasi ale almeilo to te le ma fau e a ngai i tātou na oti o tangata e to tasi masui o le nu ina ia le whano le nu atoa e le fua mai a te ona whai atu o le mea a ona ui o le ostauranga sili le lava tausanga na ia babalo ai o le a maliwi e sui ai le nu e sili na fasioti e sui ai le nu ele nanta foi ona sui ai o le nu ai fa putoina e fa tasil fa na o le tua ata pe tu sifia ele manatu kaiafa o se le le o le afai ia o ai Yesuia fa siotia ai tu fa tasi e uma no lango kaiafa tele te me te manatu se me le leila o me na fai to e ma fau le le ai fa po lima to talu foi le ala vaso wala to tau pule ai e fasioti ai Yesu e fa fonga le fa po lima sulfa o le bele o le to fe mali wai fa li ai Yesu i tangata yuteia au mali ese e le me le la tani le bao ile ai e ngoia e fareiba wa no foi ma na so la be wa ta wa ile ai o le ai le na toi sola ia Yesu ma na so langa la wa su e solo e fasioti ai toi sola le li faola toi ho le mele ta wa fareiba e mapu ai ai se ale bena laina to ta uel tispa ia e farei malia le ala to foi le afe tau sanga i tu an to waile melen tupu ia farei ma va na lima o maliu ese Yesu ile bao e farei ma maliu to fai taula ia il bao le farei ma
male tusile no foi nga tupula ham talai pai mai wa mataina le taua abia o lana i tu taua o toa malolosi fa se lau tangata o fitfilia o abia o le ateli le o reo poamo o le ateli o Solomona le ngafa le ana fitfilia i le tua Solomona reo poamo abia le ateli o reo poamo o lana i tu taua pai mai e fa se lau tangata o fitfilia o toa malolosi a o le situ o Yeropoamo le ana foua le malo Yeropoamo le sau ona ia tavita o le ana sau lea faul malo maia Solomona mai fo tupua o ia lale na fai mai e balu se lau wafe o tangata o fitfilia o toa malolosi ona tu lo leo abia la tali leo reo poamo tu lugan bonga o se marima o le monga o ferema o fa pe ati reo poamo e mai Israel u mai na fa fonga mai e atau o le ale launga po soai tu tele lo e na fo i mai e ova le tu Israel ia tabita al malo e pule ia Israel e fa vau o ia mona tele fenga masiba o Yeropoamo le ateli o ne pata o le una Solomona le ateli o tavita o tu mai o ia maua foua e ia lo nari. Lua i tu taua. E balu se lau wafe o tangata li tu taua Yeropoamo. E na alfa se lau afe tangata o li tu taua Abia. Whapotei nei o tangata whatau wā, tangata ula vavale. Na la tau whamalosi la tau te ia reo poamo le ateli o Solomona. Ina o tau le lea maloto vai reo poamo. Wa le mam whamalosi te ia te la tau. O le nei foi wau tau manatu e whamalosi te il malo iova. O ia ia ateli o tawita umtoato o tele foi o tau. Wa ia te tau foi tamai povi auro na whaia i Yeropoamo mo tau e whai matua. O le so e se tatou povi auro whanga. O le tel tonu i le tua o tel tonu i le tamai o tangata. Hawhonga lea. O whai atu i Yeropoamo. Si o au e tanu i la tau tua. Sa iei fo i la tau luma o Utah. Sa iei al tau tua fo i la au e tanu. Fa se lau wafe au taua Yeropoamo a taua Abia. A e valu se lau wafe au taua Yeropoamo. Matau mai. A tu fatasi tu se lua vai tolu au e au ia Yeropoamo. A tasi vai tolu au e au ia Abia. Vai e tu Abia, wa lio tua, lio luma, sau tua. Ona solo vi leo tangata Utah. O solo vi tangata Utah, ona fa sia le tua, o Yeropoamo ma Israel uma ilumo Abia, ma Utah. Na solo vi loa, talo e sau luma, sau tua, ai fuli mai lo le tua fasia uma. So la leo whanau ngā Israel mo Utah o tina mai foi la tau e le tui o la tau lima. Fasia foi la tau e avia malono o tele lava le fasi. E lima se la uafe o tangata fitilia o Israel. Na fasi o tia. Fato i lalo ina aile o whanau ngā Israel o na po. Maua man malol whanau ngā Utah. Awana la tau whalangolango ia i ova le atua la tau tama. Kama istato amen. Tau e afe tau sanga le vaha, ma le taimi o Yesu, a le ane toi sos, to e o a Yesu la fiai, ma toi wha manatu mai le ata le ane tupu.
o e na fo vale ma te i mea na tō fia i e na tō fia i le tua. Si la foi tātou whina inga leo tātou i eile so. Ai mai e whama mai le tua i le afi tangata o le kalesia. Mo molko ni tō tolu su lua. Lua vai tolu e abese le tua. A tasi vai tolu se sunu i le afi. E ona vai se ina lu uma lava ona vai na e lua e whana o lava ia. A e whato i tue ailo na tolu o vai ana. So. O te abeanelo na tolu vai na le afi. O te whate se na ele ia i la tau e pe on whate se na. Lele ele o le ario. Tofto foina i la tau e pe on tofto foina o le auro. E wala au la tau no ngoa o au foi. Di taliati i la tau o te whaiane. O lo nuu lava i la tau. E whai mai la tau o Ioba. O lo tua lava ia. Le aso e fio mai a Yesu. Pale alanga. Al tasi vai tolu le ana ui lafi. Lo matou o tua le na matou whatali tali ai. O afi o mai e la vea i matou. Le ata na tupu. Le afe tau sanga i le iwa. Tio mai ai toe ape a Yesu mon so iai. E toe wha manatu mai le mea tupu. Ai sa e wha pe na le so. Mo le toe tasili lotu o tato. Wa iai e tu e wha sang tau. Petari. Ele i uma tau sanga nei. Ua uma. O te puni e wha baul wha msinonga. A lau talo i le tua, i le fitine, mai taone. Ia one e se o whalongo mai lo leo. E le iai le langi. Ona o wha maua lunga luna loto. Le ase me tupu e vai atu ngā solo le lua vai tole. E te alu e maue. Pe te tū mo le tua. O lau te talo lea. Ia awane i ese si steg. Ele iai le ola e wha vau. Ona o wha maua lunga luna loto. Ai e iai umai tātou le nā ai. Wa sao ni elo tātou matai. Mai tātou le sina. Amu ia oe. Amu ia oe le sina. Na watu e le tua ia te oe se tamaa. E tu mo le tua. Tau te sila fia. O sau ai. Fai mai wha fia ate. An fai mai mo moe le si teimi na mana mi elf so san. A watu lo fale. Fai ei se lou. Tongi ai al whasa. E le se mafau iai. Na mai le al fale. E tongi la na lou. Oma ne tongi te whafoi fale o sau ai. Ai o foi le so. A te whai mai whai tau. Te man tu foi ta fale le na ave. E tu a. Se tu ave. Tu ave fale. Ai mai se tupe tongi ai tatou whasa. E se alo na ia loto. Mana fuangana no whai atua ia Iosefa. O le nei toi ina toi titi oti. E na ofo mai lana maua lana alu i Australia su e mai lana spulu afe. Le loto na toi ina lea. O le loto e tau. Le se loto e pala ai e sola. A loto e tau mo le tua. Ma nawa sawa inga. Nawa tua no fa malo si o te launga ilo nauti. O le toi utaia lea. Toi utaia lea na tula i mai o toi ina na whawai lotu nei. Mama ta lotu nei. Au e te pole tau sang fau. O pole il whawsinonga lea la a uma. Sauni oi malo waiga mo le langi. Ma lau te talo le si o tātou aiga. Tau whalongo. Mana sa tani whawhea loa il mafo whau al teimine. E le tāua. O le li la leo avi. Pai mai e fast food ona na usunga.
Se fulu ma le fal whanau tene. Luas fulu lual whanau tama. Aili e le tāua pe fiausum na tāua na whanangolango I le tua. Si tātou ainga, tau whalongo mo le mau ia sawai. Malona ola, malona soifua, tui ngā tu atoa mo le tua. Ola tātou te taro. Lo mātou te mahe o ilangi. Whaftai le tua. Ili ta mana e au mai. Malona soifua ua mana wana ngai wana. Ai whai ma moli mau. Ma leo toi ma mau na sina teimi whatawa. O lo toi. Whatasi lea I leo lai whawa. E mātou vi ia lo alofa. Mātou vi ia lo wanga le lei. Mātou whaftai le mea alofa ne au mai. Al mātou te tau. Ia wane iai se taso I mātou e toi sele nā so. E a fia mai elo tātou tai. Lo mātou tai. Ia vi ia lo suafa Isu. Ia vi ia e whaavau lawa. Amen. Ela mai stato fa mene mo le fau matango file ne yaso. Ia le ia te manatu na o te atui ai o fina ngalo mo tato fa mo moe ia le fau matango fie na to mai le fata pa ia le tua ile nei yaso lo tato to yaso fatasi malana ona le to ina po futur ngalwenga ya sawainga e liu ia na wa mautuatu ia fina ngalo ma fa mo moe ia le fau matango fie ole sunga ile tato failaunga ile so. Ole sunga ia pasta ale moana ui papu. O ia ole teitai au. Ole neitua ngalwenga. O asufitu sa moa tu totasi. O sistek. To fia mai lai le tua. O fiu e fai o ia ole prestene. Ai te ia e fai mai le ai o tasi prestene. O Yesu Kiriso. Lea la toe ana fio mai. O le sunga la tato whailaunga I le so. O le taitai na neitua ngaluenga, o le taitai au. E whaalongo mai ai le sistek. Ona o ia na tō fia le tua. E taitai. Na o ia o taitai. Tasi al taitai. Na o ia. Fe au matango fia la lena e whaafonga I le so. Ia nau te atu. Alofa le tua. Ia awane te mai tātou le fe au o le taimi lena mai le so pa mia le atua I o tātou nganga o pe ona foina atu le taimi o sola e iai le fai fe au le sunga ia pasta Joseph Hunt o ia le asa tausia le nganga o le sunga I toina whawhautua ngā wenga au ia sa wainga a o maua lona soifua le ala la tātou whafonga I le mole maua le sunga whawhenga inga a mai aloa ia ona whamatafi lea ma mai ar tātou sauninga e le whaumaina nei ia ai whaumaina I lunga o le no whanga ia o le a lango le tu mauai o rona tino maliu e whaatali le aso e fio mai ai no tātou li whaola lawa no tāua nei tātou te whafonga le sunga I whawhenga inga ia Pastor Joseph Hunt Tātou vi atu ia ioba wai e le lei o ia e whaamabau lava lona rofa. Pa'wheloa ia atu le teitai le sauninga, teitai au au. E pasa uli papu, whatua pol masiofo fo ia tiana. Ke ina le o whaingaluenga I sunga I whawhengainga. E lolo le ka le sia. Matai fia o poto e le neitai au. A ingai tuititele ma tuitaulangi. Whapitoa le whawhelo inga I le tina ia le sina ma le whanau whaavavau. Te tonu le neitai au e sola langona ma manatu. Langona fo I le whanonoa ona le mafutanga ua motusia
ma le tamai ia sawainga ma tau aina whaleao e liu. Moni e rea ue o ta vita. Ue ua mali liu toa. O mai mawai au penga o taua. Ia le neita e ao o te langona. Sina moni mau awale ola au auna le neita ma. E tusa le ngā ruenga. Leo tie o fea o iai lo tui. Le tunga mau o fea o iai lo manu mano. E whawhitai i le tua. Na te whai mai le manu malo ia i tato. Talu lo tato waliki o Yesu Kiriso. E le mau e masani o na whaonga e le toi ina. E tusa ia na launga e masani o na whaia. I sapati te tasi. Pa mai le wha malo si to ina. O le nei yo so pele. I o tau tu mau mali wha le matia. I a lualu lo o tau wha malo si ngā wenga le di ima le leo doa. I wa i tau te iloa le se mea wha leo ngā. Lo tau tau ti ngā i le li. Uoba nei sifulu lo tau sanga o maa ngā lulue mali tamafau fau tua li ngā wenga o ao. O fast food to whātau sanga o ngā lue maile nei paiania o le pateriaka o i la tau sa tumua a wā lavale e kalesia le sa teitaina nei le teitai au au i le fast food tasi nei o tau sanga ai tele vaenga sawa o ina iau ma fautua ina iau ti ma inga na mai e le sunga le whatamawha fautua i tusa le ngā wenga. O te tari tonu o le awala whawhaingo fie whaatalai. E tu sei ti. Ti e lima o lo whapeona o tau ina i le o whaingan wenga e mese le o la tapulaa. Se tangata e kalesia i tūlanga masani. O le ti mo mua whama it's on time. O le ti e te iloa ai lau taimi ma le atua. Au whaatusa e le tamafa fautua ma le whamauni lon taimi. E tu se a matamata o sauninga i pēmioa au tu whatasi o sefa ma o tahu le iei Glen Innes ma o tahu i o sefa lea. E a mata sauninga le a whale iwa a au te mautinoa. E a whale valua i ei sauninga. I a sawa inga i le sauninga. E tu se lana whamauni lon taimi. O taimi e tolo ai fono e mua lava sa unua inga i se mea fai o le ekalesia o na o le au ia o loa wha maoni le taimi o le tilo na lua ta o le tute le sunga le yasa wa inga o le toi ina whau wa ve nei ma toi ina fau tua le ngā luenga o ao e le ngalo ia te a usa wa inga malona tu mai le tofi o se tangata e tau longolongo, o se tangata e whailoa mamao, o tiu te i tono ngā luenga, e le ngata i le aingo toi ina, ai whapea fo i tono o ti a kono i vaenga i lua. Le ngata fo i lei vaenga le sos komiti e wha maamalama wili ili lava e sawa inga tiu te sos komiti. E o lava e misiona, whapea fo i tono sauninga, e iei taimi saunoa mai ei sawa inga i la ei. O le fau tua mai lea le tapa. Ia matau tangata. I la tau tiu te whai e le ngata i tono sauninga e mai se le eka le sia le tua. O le tilo na tolu. O le tupe. O te loa o le tamaya sawa inga. O se tamaya ava i lona oa. Lana wa tatou wola i se taimi. Wa suele tuo tato loto pe ona fetalai e su. O le mea i eile oa e i ei fo i o tau loto. Ai wha fitai le a onga sitama le a tapula ama walunga sa o la isa wa inga. Sa ia wha pea ona ia wha mua mua le tua ilona oa. Isfulua i mataulanga e wha maoni o le o te soto ina ia sa wa inga. Ao ona malanga e tuulan surua e mtaulanga i a le sina. Pe tuu i atu ne whao o mai le e ka le sia. E eilu inga sa te ngai ma le e ka le sia. Ia sa iai fo i taulanga ofo.
O te manatua le mātou talangofo, na ofo lava le toi ina e se fulu afe. E tu ina atu mo le atua. E lua masina na tuli e sau a inga le fulu afe. Ai au sia. O se toi ina le tamau a inga le tangolima. A o le tangata e ava i le atua lona oa. Ma wha manuia mai ai le atua i a te ia. O le ti lona wha. O le ti o le transparency. O le transparency o wha Britania o wha Samoa ia mamalama ma ia manino mea umar ngā ruenga. Wha whetai a sau a inga na te tui au tafa le whaife au. E whau tua malongo mai e pokalame ma mao. Ai le io o mai pe o combine, pe o whamantunga. E o whaita tono e ka le sia o le toi ina e mana o mia. O na whamanino me uma i luma le ka le sia. E leise me ngā tia, e leise me ufi. A o le toi ina e whamanino mwha i loa. Tu langa ngā ruenga. E o lava le takula. Whawhetai i le tūlanga sa sitia maulunga e sa wainga di takula ale e ka le sia. I lona ola soifua mai ola whaamaona. Ale te muli le ua tātou iai le soifuanga le lei. E tau o le ti o le tau. O le tau e tau mo Yesu. Whawhetai e whamaile upurto ina wai ulava ina usavali le tino. Mātou te le tau whaatino. Awa upenga o le mātou nei taua. O le taua e le peti ai olo. Aisea, olo le peti ai olo o le masal salonga. Ma mea maulunga ua whaasia sia i le mta upo le tua. Olo whaato i lalo ai manatu. Uma ia ana ia keriso. E whaapea la ngona ma le ola au nanga le tamaa. O se tama e iloa le tu taua o lo tu wai. O lava ina bala awina i le tua. Ma wha mana vaina ngā luenga le nei toa. Ai le mawhai o na ngalo e sawa inga. O lo tau mo Yesu. Na whawhitai le i le neita e ao. E whai le soifuanga le neita ma. E whai manu inga mo i tātou. O lo maua le avano e whaalongo e le toi sauninga sawa inga. E le toe hao ngā mo sa tama. Ai moni en upo Yesu le tusi whaalinga. Su whaan whai pa su tolu. Na u whaalongo le leo mai le langi. Ua whaapea mai ia e tusi. O ame tusi. Ia e tusi amu ia e waoti. E waoti o ile lii. E amata i nei ona po le taimi o tātou wola ma soifu ai. O lea lava ua whetalai mai le nganga. Ina wala tau malo loi ala tau ngā wenga ti ngā. Sa wainga ele tangata e nofo. Ele tangata na se upu matala. A o tangata i ngā lue. O tangata e tau. Maila o la tau ngā wenga e muli maia te i la tau. Ola sa wainga ai wa ia te wina le upu la apostolo Paulo. Taimi a wola, ia wola mo Yesu Keriso. Ai se asa moa e o mai leoti, o le manuia leoti. Whawhetai le neita e au, te talo i le atua. A vele so i fuanga, o le tātou tamaya sa wainga, e whai manu i tau ia te i tātou. Pamanuia le atua ia te oe tina le sina. Ia iai le ono sai, ia iai le file mua le tua. I taimi, ua tātou iai le nei tae ao. Pa mania foi whanau, a mai seo tātou a inga tu tele ma inga tu taulangi. A vea le maliu, o le tātou tamai a sa wainga, whale ao. I le nei tae ao, e whai ma whi au ma moli. Ai se a, e iai le taimi o mai iai le oti. Ai o mai le oti, o le mania. Toi upu ale toi ina au te li malanga mai Samoa. Wha mai on tala. Sunga le whaafenga inga. Ua ou tā pena le lei mea uma moro toi aso. O whai atu ia tiun mai le laptop tai lalo le aso na upaptiso ai. Le aso na o a vea ima toi ina ti a kono toi ina le aso na o ngase. Ngase ai ua ova le sifuru mo tupu tausanga.
le aso na vea o ia ma tama whautua. E le ise mea e le I lava tā pena i se I o lava I le toe aso. E mai se le aso na wha mana vaina ai e le atua. Le au nanga e le toa. Ia sawa inga e liu. Lau whaaftaire le nei tae au I le avanoa. E le ise se nganga sili o na whaafeitai e lo nei tangata. Au na whaatau wa a siu tamai a sawa inga. E tu sa maleola au na sa ile tu ila mai. Malana sa no nga muli muli. Sunga ni whaafeitai. Ua o sa uni e wheiloa I malo matai. Ua o mautinoa o te wheiloa I malo matai le nā aso ma le nā wha moe. No whawhitai leo o leo au nā le tua. E tu sa ai le mafutanga ma le tamai a sawainga. Ma ua o mautinoa e tō wha ma moe lo no whanga tuma. Ao le nā tai au fau e matala I le langi. E la ngā I tunga mau ma whaalongo le leo. O le tātou ali I whaola le nei tātou whaatatali I ai. Whamanuia le tua le sau toe sau ninga le tātou tama. Whamanuia le tua I pokalame vaianga whaatino o le nei sau ninga. Ai ai ulevi inga I le tua maulunga siti ainga le suafa o Yesu Kiriso. Whaaftai ma amele. Mais tātou whamene. I le lei. I nei mo mau ta ua whiwhiao e tu sa la mawhtanga ma le sunga I le. Tu ina ia sawainga na ua whawhunga maua le malo le tātou mawhtanga poto I le so. Liu alo le lupe pa sawili, pa mia tele lava le atua. Tu sol whiau ta ua nei aso. Ia tau maso sua lava la wipo. Ia tupu lo lua malosi. Le ngata lo sunga te te au au. E maise le whaktua. Tuina o ngā luenga a le tua. Ia o le whamole o le tātou address, nau si le fia o mai tātou I pui nui, papatoe o ina e tātou te angai ati ai toe sauninga, o le tātou sio tātou tama I le whai wala I nei tātou sauninga, nā tātou tu lai whatasi, whamole, tu lai whatasi, o le pese, tātou piano, wha salau fitu sumalwalu pese, Ia ai whamole tātou lainga, su mai tau atu sa, ai su atu lau whainga wenga whamole lava. I le awa ma le whamole lava, whamole lava le atua, I le ne yaso.
Ia
me. Well, let my fight on the whole fire. I know we don't know what love is. It's silly, yes. Tiny old to find a loina. For Manu Yanga, what is Shaunia, Perfect. You know what love. We in a fine time. Who are all we love, who now, oh, yes, oh, to side. Who are all something. Yes, you were far from time. You know I love her. You there, you are the fire. Now, oil over, boy. Yes, you were far from time. Never for who if I leave. You know all the side down in a ear for my Halloween. Oh, I'm a salad. Sitting at a fight over who am I not to my I love her to know whatever am I we in a fine time who are all in love who are now all in yes you are now yes you oh to side oh something yes, yes, you will find the time. You know I love her. You are the fire. Now I love her, boy. Yes, you will find the time. How I may I say I don't be away. I have for you, let time. Yes, you will fight for time. Hello, I love her. Solo mai maunga luluina mea uma te tele le ngongolo le sami o te le fefe o tauntai o elo atua le le sami le fanua pe solo mai maunga luluina mea uma
te tele le ngongolo le sami o te le fefe tautai o e loa tua le pule ile ea le sami le fanua o te malosi Ngalue pea tatalo fina upea ua maulo ulo toia o elo atua o lo mana o te mawhai ai mea uma pele funga mai le vine le mati le olive fa umatia le la fuma moe le fanua tu maulo ufia fia ia o ele mafai ona suia lo una
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
O te ola e whawavau lava. Ameni. O ia sia pui ki o se oli ma le oti. O whalong pui le leo mai langi u whape mai. E tu si amu e oti o i le lia, matoi nei ono ko. E te rai mai e lea nganga, la tō malo loi ngā wenga tina. La tō ngā wenga fui munu mai a te la. Whalong pui leo tele mai langi u whape mai. Pauta, paksia me te ngata whakatawhai o le tua. Mau koi o ia mai lātou, pai poi lātou, ora nu. Ia ti lātou poi le tua lava, loro lātou tua ia. Oro ia spoi le tua loi mata uma o lātou mata. Le foi se toi oti, po se whano noa, po se awe. Le ai foi se toi po pua ngā, wa o mawai ato mea na mua. Wa e tui ko marilangi le ri lava mari leo rangi nusini. Mai langa mari pua le atua e mua foi ro toi tu mai e woti o ia griso. Pa ko se le na vinai lātou e tutoi. Pa ko se lava iao ina ia fita iai maleli le van munimo. Lātou fita iai lea maleli. Da pesa tu kalata. O ia le no kumuma no e a fai tato te rasotua. Wai whape ona whai e lea tua. Dona lofa, manona tamai sisi de ese. O ia whātanga ina ailo tātou tamā. O ina e asawa ina e liu. Tō whāwhile mui a Kiriso. O leo wa tātou tui nei poai. Ona tino e lele ele. O lele ele, lele ele. O le fuefu, le fuefu. Mane whamoemoenga ka uti noa. Ei le toi tu mai, tai au, ia pia. Le toi tu mai, i ne ola e whawawau. O le toi tu mai, i ne ola e whawawau. O le toi tu mai, i ne ola e whawawau. O le toi tu mai, i ne ola e whawawau. O le toi tu mai, i ne ola e whawawau. O le toi tu mai, i ne ola e whawawau. O le toi tu mai, i ne ola e whawawau. O le toi tu mai, i ne ola e whawawau. O le toi tu mai, i ne ola e whawawau. O le toi tu mai, i ne ola e whawawau. O le toi tu mai, i ne ola e whawawau. O le toi tu mai, i ne ola e whawawau. O le toi tu mai, i ne ola e whawawau. O le toi tu mai, i ne ola e whawawau. O le toi tu mai, i ne ola e whawawau. O le toi tu mai, i ne ola e whawawau. O le toi tu mai, i ne ola e whawawau. O le toi tu mai, i ne ola e whawawau. O le toi tu mai, i ne ola e whawawau. O le toi tu mai, i ne ola e whawawau. O le toi tu mai, i ne ola e whawawau. O le toi tu mai, i ne ola e whawawau. O le toi tu mai, i ne ola e
ia Keriso Iesu lo tātou li. Le nā te liua o tātou tino au ngā vāne, whātatau lona tino mātanu kie. E tusa ma le mana, e mawhai ai o na pātou i laloina, e io mea o malama. Amen. E wawelo mātou ta mai, mātou tu nei folo mātou. Ta mai lalo le parpala, na wawauna sa tau kuai, ia soe fia, tau sanga e tele. Wha moe moe ngasiri le nangi mo le ola e whaavavau. Tai au te fio mai ai rulu ina ai le nei ngai le ele me toi whātuina mai ai. I nā tōn tino fōu e whaia e fōlinga ia te roe. Mātu wole leo mātu uta mai pui pui mai le nei lau ele ele. Au tō whānau au auna. Au auna ma a koe mō lau fio i tau sanga e fia. A manuia leo mātu uta mai le nei ele ele ma pui pui. Ka tali ai le aso e te fio mai ai. O le lau whaamianga le ai na whānoa noa. Whanau e ngati leo le tina, ia le sina, ia ilau whamai senga ma lau whamamata. Ia oe lo mātou utua, ia oe whamavau lava. Amen. Kako pesi pai. O te loko whasoni a sauma, Amen. O leo ua maungawa kwali ua alo ko whaiwa whao skaulanga. E ile kari ko ngunga e whapea kau ia inga kau pāle abe. A wale whafonga anga le kuama le whamawenga wale so. E wei sa uleo vai e vea mafunga anga. Kaya le sina wale whanau e mai so kaulanga soifua mga ainga fia. Koe whemai. O koe so mako kula laka aku se loko maolalo. Wale pol kalame whawau. Wale whamoe moe le so. So mako leo whakai whalalo. Malole ma au. I le whalafonga i ngei kai au. Mar kai au ngalua. Ngai le koe kene sa mako leo. Kula laka aku lo whasolo kako pol kalame. I kele le malulu kako whaihu aku i o le ho. Pai rea se sika ko kala mai whalalo whakakele. Ia na whakanga. Dai. Dai. Kai lava. Yeah.
Mai le vavau I le whaavavau Tu mau oe O le papa E le malue lue Lou olo maualunga O te sao ai Mai le malosi O le itamai Mai le vavau I le whaavavau Tu mau oe O le papa E le malue lue Lou olo maualunga O te sao ai Mai le malosi O le itamai Lou anganga Whamanu mawhawhetai O le atua o le vavau Ngā te umau oe Si ia e lou leo Malanga Elelei oe Ngā lulu e mea uma moa Silafia e ia o umanatu Le tua le maunga, le tua le manu Bua bua pea Olo lelei, lelei mea uma Lou anganga Whamanu mawhawhetai O le atua o le vavau Ngā te umau oe Si ia e lou leo Malanga Elelei oe Lou anganga Whamanu
La